Suimilam 9 le cheu tiang devotion Pathian he i hawikomhnak caan kan vun hmang ṭi hna lai i Baibal carelnak ka ngeih lai, thlacamnak ka ngeih hnuah kan naule pakhat khat sin paoh in Pathian thangṭhatnak hla kan hun ngai te hna lai. A dih in khan Pathian bia thazaang i peknak caan tawite kan vun hmang ṭi hna lai i cun donghnak thlacamnak ka ngeih te lai i cucu tuzingka caan i devotion caan kan hmanmi kha a si te lai timi te kha vun chim hmasa bik ka duh. Baibal ca ka rel lai. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi Bawi taktak cu Khrih kha a si. Thlacamnak kan ngei hna lai. A nungmi Pathian Bawipa, nihin ni le caan na kan serpiakmi cungah kan i lawm tuk. Nunnak le damnak, caan ṭha caan sunglawi na kan serpiakmi cungah na min kan in thangṭhat. Kum caan saupi kan tuah khawh lomi Bible Conference, na bia i hawikomhnak, na bia thazaang kan lakṭi tawnnak, Bawipa, kum caan saupi hnuah tlamtlinnak na kan pek ṭhan i kan HBA ram chung zumtu fanu le fapa le vialte hna nihin ni caan ah na hmaika kan i hun pumkhawm ṭhan i Bawipa, hi kan tuah laimi chungah hin na Thiang Thlarau in lam na kan hruai i kan tuahmi vialte sullam a ngeimi le man a ngei taktakmi a si khawhnak lai ding caan na sinah thla kan cam. Tuzingka caan ah Bawipa, kan nunnak kan sining vialte nangmah ta a si ti kan hngalh i nangmah Thiang Thlarau kan in sawm, kan lak ah na run cawlcang i nangmah hi hawikom in a ṭhu dirmi le caan ṭha a hmangmi kan si khawhnak lai ding caah na sinah bawmh hal in thla kan cam. Bawipa, nihin ni caan ah rian a ṭuanmi vialte kan HBA ram chungin kan pale vialte hna si hna seh. Bawipa, pumpak cio an nunnak an sining vialte zong a thluachuah pe hna law hmailei ah ṭhawng chinchin in hi HBA chinnak lai ding can sinah thla kan cam. A hleite in re a thei i tha a bami HBC Khrihfabu ca zong ah thla kan cam. An retheihnak vialte hna zong Bawipa nang tun a le sawmzan thluachuahnak kan pek piak hram hna. Bawipa, hi kan program vialte hna chung zongah cawnpiaktu kan sayate, hlasatu si hna seh, a thei a ngai laimi kan zapi te caah na kan tinhpiakmi le na kan duhpiak taktakmi thil kha a can khawhnak hnga ding ca Bawipa kan zaangfah hram. Na dawtnak chungah kan i lawm, na zaangfah na velngeihnak cung kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Bawi Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Thangṭhatnak hla kan hun ngai lai i kan farle chungin pakhat khat sin paoh hun si lai. Leicung i mifim pawl nih ca phunphun in an ṭial i minung nunnak a thleng khotu ca um lo. Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha lawng nih minung nunnak a thlenter khawh. Khrih thawngṭha bia a cotu kan si. A sunglawi thawngṭha bia kan nih caah mi nawlpipi tihmun sang ah a kan cawitu. Ka fahpi Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan sa a sunglawi khun e. Sihmanhseh thawngṭha bia ruangah duhdawtu zaangfahtu kan ngei. Tlaihchantu zawn a ruattu zong kan ngei. A sunglawi thawngṭha bia kan nih caah mi nawl pipi dinhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan caah a sunglawi khun e. Kan man seh kan cohlangmi thawngṭha bia ruangah tlaihchan ta bia cu thawngṭha bia lawng zungzal kan aupi lai. A sunglawi thawngṭha bia kan nih caah mi dinhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan caah a sunglawi khun e. A sunglawi thawngṭha bia kan nih caah mi nawl pipi dinhmun sang ah a kan cawitu. Ka zapi Khrih duhdawtnak thawngṭha bia. Misual kan caah a sunglawi khun e. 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 Bawipa nih sunparnak co seh. Kan i lawm taktak si. Bawipa nih hmang chinchin ko seh. Atu bantukin caan ṭha ka hmuh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka hoih pemi HCC area rianṭuantu nan zapi te cungah ka lung aa lawm tuk timi kha ka vun chim. Rianṭuanṭi hawi tampi lakah keimah atu bantuk ka hung dir ve tikah hin nan hmai kan kham lo ngaingai hna. A ruang cu hmaikhah khua kan si i hmaikhah lo phungphai kan kan um pah tawn i zei si hmanh ah Pathian bia tawi tein kan vun zohṭi hna lai i HCA ram chungah a sia a herh tawn vemi le kan ram chungah hin zeitindah si u si tiah saduh kan thahmi tete kha kanmah le kan ti khawh tawk ding kan vun langhter lai i caan tawite minute 10 hrawnghrang te khi si lai i Rom dal 12 nak chung khan ka rak rel lai. Rom dal 12 relnak pakhatnak chungin khan ka rak rel lai i cun kan chim hnga dingmi cu a tanglei i relnak paruknak lei in khan kan va chim chap te dingmi cu si lai i cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Bible siang kan kai lio ah thesis kan rak ṭial i thesis ṭial ah khan introduction biahmaiṭhi in thawk a si i Cucu biahmaiṭhi kan vun thawk bak in kan hawipa pakhat nih zeitindah a bia hram a thawk ti si ahcun cucaah timi te khin a thawk i therefore timi khin direct in khin rak ti therefore tiah a vun ti i cucaah tin a peh tikah khan cucaah timi cu a cunglei bia aa ṭial ciami a um lo ah khan cun cucaah tiah peh awk a rak ṭhami a si lo caah khan. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in cun kan hawipa pakhat nih hla a ṭial le a hla hram thawk bak te khin cucaah tiah hun thawk ve. I cucu a khawng sin khi mah a hei chim duh hnga maw zei khi dah a chim duh hnga tiah a kan ti i a si taktak ko ma ka ti a si ko an ti. Ma cucu phun dang ngai te khi si. Paul nih cucaah tiah biahram a thawk ve hi ka number 12 nak ah hin. Cucu a thawknak sullam cu a cung i a rak ṭial ciami vialte kha a chertu i cucaah tiah a ti. Nihin kan chan le kan caan ah hin hika zawn Bible cacang kan vun phak bak ah hin kan kan chan le kan caan ah hin thawngṭha chim a ngaihnak le a chimnak ah kan ram ah hmaisuang ngaingai ah khan kan dir. Kan ngai tuk lehpek, kan theih tuk lehpek, kan chim tuk lehpek. Sihmanhsehlaw nihin ni caan i kan kalmi hna kan dirhmun tiang hin Bible nih dah a tinhmi si maw tiah kan zoh a si ahcun Bible nih a kan tinhpiaknak a zik kan va phak khawhnak hnga ding ca kan lamhlat taktak aa duh rihmi kan si. HBA ram chungah kum za kan tling kan ti nain hin zumhnak lei ah cun Pathian hi i hawikomhnak lei ah i pehtlaihnak lei ah lamhlat tuk i khua kan rak sak hi caan tampi ah hmuh khawh ṭheo a si. Cucu tuzingka caan ah ka sia a herh ngaingai nan sinah hun langhter lo hun chim ka duhmi si. Rom dal khatnak in kan zoh a si ahcun zeidah kan hmuh hna ti si ahcun minung sualnak kong kan hmuh. Minung cu cuticun a sual i nawlbia thawngin a luat kho ti lomi a si i cucu luatnak hmunhma a ngei kho ti lomi cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih hmangin nunnak ah a kan hruai timi a kan khamhnak kong vialte tlamtling khitkhet tein a chim dih hnu ah number 12 nak zawn cucaah tiah bia a hun pehmi khi si. Relnak palei khat 33 in tlang a kan tarpiakmi cu Pathian thangṭhat u ti. Zeizong vialte ah a zik a simi Pathian, zeizong vialte a sertu Pathian a si caah kha vialte khamhnak lam a kan serpiaktu a si cang caah khan cucaah cun zeitindah ti Pathian lei i ṭuan dingmi vialte a tlamtlinh dih hnu ah nihin ni caan ah zumtu kan nunnak ah kanmah lei rian kha a kan chimh ve i cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah khan Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pumpe u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk cu a si ee, a ti. Hi ca kan hun hmuh bak in hin i pekchanhnak kha fiang tein kan hmuh ṭhan khawhmi khi si. Cucaah cun tuzingka caan ah tawi tein hun langhter ka duhmi cu pekchanhnak kha si. Zumtu fanu le fapa le vialte hna nih kan nunnak ah zeidah kan rak chambau ngai ti si cun vun i pekchanh ṭhan kha kan bau ngaingai. HPA ram chungah MC pastor vialte hna nih pekchanhnak zawn ah kan chambau sual lai ti khi phan awk a um. HPA ram chung a ummi nu le pa upat hmaizah mi bochanmi hruaitu vialte nih nan vun i pekchanhnak ah tlamtling lo deuh, chambau deuh a si sual lai timi te khi ruah awk a um. Cucaah cun hi Bible ca kan hun rel bak in hin a thar in i pekchanh ṭhan ding khi fak pin a kan cawnpiakmi a si caah cucu tuzingka caan vun char ka duhmi khi si. Aho sinah dah kan i pek lai ti si ahcun a fiang, Pathian sinah kan i pe lai. Zei ruangah a kan khamhtu le a kan tlanhtu le a rian kan ṭuanmi cu amah a si caah kan i pekchanh nakhnga ding hi Pathian a rian ah kan i pumpe lai. Zeitindah kan i pumpek hna lai timi tete tu kha duhsah tein a tangah fiang deuh tein a hun kan chimh i nihin ni caan kan chan kan caan ah hin kan i fian lomi tete a um tawn caah zumtu kan zapi te hna nih kan i fian khawh chinchin nakhnga ding caah rannak tein kan vun lan ko hna lai i dal 12nak relnak paruknak in khan kan hmuhmi cu zeidah a si ti si cun relnak pariatnak tiang laksawng kong a si. Pathian laksawng kan ti lai, silole thlarau laksawng kan ti lai. Hi laksawng kong ah Paul nih ca a kuat hna tikah hmun thum ah a kuat hna i cucu Efesa dal li relnak pahlei khatnak chung zongah kan fiang tein kan hmuh. Cu lengah Korin kuat khatnak 12 in pariat pahranak zongah kan fiang tein kan hmuh. Cu lengah atu Rom dal 12 relnak paruk in pariat tiang hi fiang tein kan hmuh ṭhanmi khi si. A kuatu hi minung pakhat a si. Sihmanhsehlaw laksawng hmuh dan hi phun tampi in a langhtermi kha kan hun hmuh. Hi chungah nihin ni caan ah Hakha khuachung kan dirhmun zong in kan cohlan dan le kan kalpi dan tete khi aa dannak tete zong an um. Sihmanhsehlaw tu zingka caan ah kan cher duh bik dingmi hi Rom dal 12 song a kan pekmi te kha vun cher ka duhmi khi si. Ka rel chap hna lai i kan fian khawh chinchin nak hnga ding ca Efesa dal li relnak pahlei khatnak chungah mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si, a cheu cu lamkaltu ah a ser hna ti. A cheu cu prophet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna, a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Cucu laksawng a kan pek dan khi si. Korin cakuat pakhatnak dal 12 relnak pariat pahra chungah kan hmuhmi cu a sau tuk lai caah Thlarau nih cun pakhat cu ti fi cun pakhat cu hngalhnak biathuk fiang lak in chimthiamnak kha a pek ve ti. Cun pakhat khawhnak a pek i pakhat cu khuaruahhar tuah khawhnak a pek i pakhat cu Pathian biachim thiamnak a pek i pakhat cu thlarau sinin a rami laksawng a si maw si lo timi thleidan khawhnak kha a pek i pakhat cu holh theih lo kha a pek i pakhat cu cu holh theih lo a lettu sinak kha leh khawhnak kha a pek ee ti. Ha hi chungah hin Rom dal 12nak chungah kan hmuh ṭhanmi cu zei si ti si ahcun a sentence ning i kan vun rel a si ahcun a sau deuh lai caah Pathian biachim thiamnak cun midang ca rian ṭuan cun cawnpiak cun midang thazaang pek cun kan ngeihmi thil midang hrawmh cun nawlngeihnak nawlngeihnak tiah i ṭhithruainak leadership lei khi ti cun midang cungah zaangfahnak cu vialte cu thlarau laksawng an si ee ti. Kan chan le kan caan nih kan uar ngaingaimi hi hika zawn ah Rom dal 12 relnak paruknak in kan zoh a si ahcun hi chungah hin atu kan Laimi chungin laksawng kan tincomi hi a tlawm ngaingai lai. Khoika zawn dah laksawng tinco kan duh bik ti si ahcun Korin cakuat pakhatnak dal 12 relnak pariat in pahra tiang kha kan zapi tin kan fuh dih. Zei zawn dah kan fuh? Holh theih lo. Cun miracle tuah khawhnak, ṭhawnnak maw, mi damter khawhnak hei ti phun pawl kan zuang fak pin. Cun phun khat hi amah zong nih a nolh lengmangmi Pathian biachim thiamnak Pathian biachim thiamnak hi zawn ah hin minung tampi kha kan i kan i fu ve. Cu thil phun thum ah kan i fu. Tu zingka caan ah a rami hruaitu nan zapi te nu le pa hna kan saya te hna kan zapi te kan hngalh awk dingah thazaang pek kan duhmi hna cu hihi Efesa siseh, Korin siseh, Rom siseh thlarau laksawng Pathian laksawng kan timi hi vialte hi a si. Hi chungah hin pakhat tal a tingco ding kan si hna. Sihmanhsehlaw kannih Laimi kan dirhmun in cun zeidah kan duh bik kha ka chim cang te. Si loin hi vialte chung i kan tincomi chungah hin nang le kei nih cu zawn te ahcun i pumpeknak ngeih ṭhan ding khi sawm kan duh hna. Commitment kan vun ngeih chih hna ding ah sawm kan duhmi hna si. Phungchim thiamnak zong na va ngei ko hnga. Thawngṭha chim thiamnak kan thei ti lai cu ti. Cawnpiak thiamnak zong na va ngei ko hnga. Midang zaangfah zong na va ngei ko hnga. Midang nun hrawmh zong na va ngei ko hnga. Kha vialte chungah thil pakhat te cu na ngei lai tiah ka ruah. Pathian nih cu thil pakhat te cu a kan pek cio lai tiah ka ruah. Ni ni caan ah cucu ka si lo, kha kha ka si lo ti si loin na ngeihmi thil te na rak zoh ding ah tuzing ka caan ah sawm kan duh. Kha a caan tlawmpal te a vun dih deng caah khan a rannak in ka vun kal ko lai i hi chung i thil pakhat khat kan ngeihmi paohpaoh kha a hlei tein cucaah ka u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah mi dawtnak na ngeihmi kha a hlei tein rak hman i zuam. Thawngṭha chim na thiamnak kha a hlei tein rak hman i zuam. Midang nun hrawmh sinak kha a hlei tein hman khawh naa zuam lai. Midang ca rian ṭuan kha a si cun a hlei tein hman khawh naa zuam lai. Leadership a si cun a hlei tein hman khawh naa zuam lai. hi chungah a zapi tein ka tinco dih lai te kan i ruat hna lai lo. Leadership a thiammi leadership a thiammi nih leadership a fak pin rak kan hruai law ti hi saduh ka that. Midang nun hrawmhnak lei ah Bawipa nih thluachuah a pek ve mi hna midang nun hrawmhnak rian ah rian thazaang rak chuah law ti hi sawm kan duh. Kannih kan Laimi cu a poi bik mi cu evangelist le pastor nakin lettama phungchim nan thiam deuh. A si awk a si maw? A si lo. Hlasa nih hla sa ko seh. Lettama nih lettama ṭuan ko seh. Bible cachim nih Bible ca ka chim ko seh law kan ram hi a dam hnga dingmi khi si. Pastor nih inn saknak ah fak tuk kan i vun thlak sual kan cu Khrihfabu a buai pah tawn cu mu. Pastor nih pastor te rian kha ṭuan ko lai. Midang nun hrawmh a si cun midang nun kha hrawmh ko lai. Chim ka duhmi cu zeidah si ti si cun Bawipa nih laksawng an pekmi te um lai. Cucu laksawng an pekmi te kan na Khrihfabu ca rak hmang, na innchung khuakhar ca hmang, kan HBA ram ca hmang. Cucu kanmah le kan pahrang cio kan tincomi cio te kan hmannak thawngin kan ram ah thawn chinchinnak, dam chinchinnak, i nget chinchinnak hi kar kan hlan lai kha nan sinah tawi tein hun chim le hun langhter ka duhmi a si. Kei ka tincomi cu zeihmanh a si lo tiah kan ti ding kha a si lo. Midang thazaang pek hoi hna hi Pathian laksawng a rak si ai. Zeihmanh ah kan rel lo. Cucu midang thazaang pek timi cu pastor nak hmanh pei Khrihfa upa nan thiam deuh kha. Mi kan va len hna, mizaw inn kan kal ah pei na kan tei kha, nan thiam tuk kha. Cucu thlarau laksawng a si fak pin kan hman piak mah bantuk zawn ah khan nan tinmi nan comi te Bawipa sunparnak ca nan hmanmi hi Bawipa nih amah le a zawn lu hman ne ah hman an ti bantuk khan a zawn le a khan le a caan ah Bawipa sunparnak langh ding in khan tuzingka caan ah thazaang pek forhfial kan duhmi hna a si. Cucaah cun i pumpe chinchin hna usilaw Pathian rian ah a nungmi Pathian nih cohlan awk a tlakmi tiang in khin kan i va pumpek thazaang kan va chuah hna ding khi sawm chih kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Siseh law ti hlasaknak te kan vun ngai ṭhan hna lai i cu dih in cun donghnak kan vun tuah te hna lai mu. Pathian velngeihnak hi um hlah sehlaw, ruahchannak kei caah a um hnga lo. Harsatnak in a khatmi vawlei ah na beidong in kei ka um hnga. Sihmanhseh a dawtnak thawngin ruahchannak a ngeimi ka si. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Pathian velngeihnak hi hngal hna sehlaw, vawlei ah thleidannak a um hnga lo. Milian mirum an thil ti khawhnak zong a vel thawng a si an ti hnga. Sihmanhseh Bawi. Bawipa tel lo cun Chikkhat ca te lawng an rak si. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Lawmhnak hi mi tampi nih an hmu ko. An co i a tep zong an tep ko hnga. Sihmanhseh Bawipa aa tel lo ahcun cu an hmuhmi lunglawmhnak cu Mithip kar ah an lo zau i pakpalawng menmen ah an cang. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Ka sining vialte hi Jesuh nih a hngalh. Ka zeizong vialte Bawi Jesuh kut chungah a um. Bawi Jesuh kut chungah a um. Tuzing caan kan hmanmi mah vial siseh law a dot hnihnak lei tu kan kai lai i kan donghnak ah thlacamnak te ka vun ngei ta lai. A nungmi Pathian Bawipa na cung kan i lawm tuk. Kan ca a ṭha bik in khuakhangtu, lamhruaitu, kilvengtu, umpitu na sinak kha tuzing zong kan hmuh i kan i lawm. Kan caan a tang rihmi chung zongah nangmah nih kan bawm law kan umpi hram. Nihin chun na tlak kan sining vialte a ṭha bik lam kan hruai law kan telpi. Lunglawm ten Bawi Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm kho taktak. A pumrua zong ṭha, a chimmi zong hi a ṭha tuk i i pekchanhnak kong kha bikin a van kan chim i tuni cawnnak chung zong ah hin pekchanh kan herh ning i cawnnak chung pekchanh timi cu leng chuah tuk lo kha si lai. Cun ngut lo zong kha si lai. E kan i lawm tuk. Atu zong minung tampi kan van phan cang hna. Mah belte a leng kan rak luh pah tikah khan tlawmpal te kan aw van thang deuh. A dang a than kha cu poi lo. A man ṭhumh khawh si lai maw ti nan van timi kha kan rak theih pah lengmang e hmailei in a man kong ah khan an khiah ning te tu khan pek piak khawh rak kan zuam ko law ti kha kan in nawl ṭhan hna. Kan i lawm. Atu cu HBA General Secretary Reverend Chan Peng Hmung nih donnak bia tawite a von chim lai i cu a chim dih cun cawnnak chungah van luh deuh si loin Khrihfabu lei nih ṭhut le dirnak kong te kha a tawi deuh in an van chim ve te lai. Cu an van chim dih tikin tuzing cawnpiaknak a voikhatnak hi Reverend Dr. Lalpek Lian nih caan a van kan hmanpiak te lai i a caan ning te khan sila a van i dinh caan tete ah khan hika hin singka minung pahnih kan fale kan van sawmmi hna nih khan caan an van lak te lai i ci atu nih khan an sining tete zong kha van chim chih te seh law hlasatu le cawnpiaktu zong kha Cucu tu cu CET kut cungah kan von pek cang. Kum thum chung ID nih ai thup cangmi kan siangbawi te ro Bible Conference a thar in Pathian nih a hun thar chuah in hin ah tlamtling te le biakinn khat in kan hun toh kan hun fuh khawh caah caan ṭha sunglawi a kan serpiaktu Pathian min kan thangṭhat. Caan sunglawi rak pe in rorah chungah hmunkhat tiah nun ai hrawm i Bible Conference rak kaimi zumtu nan dihlak nan cungah kan i lawm, nan dihlak nan kut kan i tlaih hna. Bawipa nih nin thum chung kan cawnnak ah nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Tutan hi siangbawi te nih an rak thok ri kan zoh i a dot tein a voi kan rel tikah 88nak Bible Conference kan tuah a si cang. Bible zong an rak ngeih lo lio, luhchuah har tuk lio, hmun kip ka kip ah an rak fuh har le fe tein an rak fuh. Man ngei in an rak fuh, man fak pin an rak fuh ve caah an nun ah a rak nung tuk hringhran. Sihmanhsehlaw nihin kan chan ah hin fawi deuh in kan fuh khawh i Bible ca zong kan ngei i luhchuahnak zong a ṭha i Cu bantuk ai nuam deuhmi, zalong deuhmi chungah kan hung um tikah hin kan nun ah Bible ca hi rian a ṭuan kho tuk ti lo. Cucaah Bible Conference hi kan ngai khun i nihin ah tlam a tlin caah hin hi nihin ah an kan cawnpiakmi bia le hla hna hi kan nun chungah hin vawlei ṭha bantukin tlami thlaici siseh law kan zumhnak, kan biachimnak, kan cawlcanghnak a kan uk dihtu hri le hram a sihtu si hram ko seh ti hi thla kan cammi si. A kan cawnpiaktu kan siate cung kan i lawm. Tlun inn ah kan onhtu HBC rianṭuantu vialte Khrihfabu cungah kan i lawm. Hla kan sakpiaktu kan fanu le hna nan cungah kan i lawm. Cawnpiaktu zaangfah tein caan van la ta rih ko si zaangfah tein Reverend Dr. Lal Pek Lian a si, IBC in pa, cha pastor a si. Kan pa taktak si, ca tampi a ṭial, laksawng zong a kan kuat lengmang kha nan theih lai. Lunglawmhnak he ka zape beknak in kan lawmhpi lai. Reverend Dr. Thawng Hlei Thang a si, HBC Church Pastor a si. Rian hika hung luhnak kum hnih faite hi si ve i kan pa taktak dirhmun in khawm ortu si. Tutan ah tlangtar zong kha nan van hmuh lai. Tutan kan ton cuahmah mi hi an pahnih nih fakpin an kan suinui pi an kan ceihpi lai i nuam tein khua kan khang ṭi hna lai. Cungah kan i lawm. Kan hlasatu hna hi fanu te Pumcin Iang a si, Agape Tipil Khrihfabu in si. Cun Galilee in Gracie ti ko si te kan fanu Gracie caan nan rak kan pek kan i lawm. Ni thum chung awl aan in Pathian nan kan thangthat piak lai. Hika hmun ah thazaang nan kan pek lai, kan i lawm. Carson Gospel Team hi thlacam ah an vak caan karlak te cu an rak tenh khawh te lai, hla zong an kan sak piak te lai. Tu hi thlacam in an vah cuahmah lio caan a si. Mission ca rian kan ṭuan pah, Pathian bia kan ngai pah hna lai. Ni thum chung nuam tein i hawikom hna usih law ti kha sawm bu tein bia ka donghter. Tampi kai lawm. Tawite ti caah khan a tawi khawh chung tein Inntek Khrihfabu HBC lei in thawngthanh kan duhmi te cu a pakhatnak ah HBA Bible Conference nikhatnak a rak kai khomi nan dihlak HBC Khrihfabu nih kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Lunglawm thanuam tein kan in dawn hna ti kha hmasa bik ah chim kan duh. Cun kan ṭhutdir ning te hi a bikin Biakinn thiang chungah a si lai. Hika lei hi pastor te nih ṭuanvo ṭhutnak kan chiahmi kha si. Cun hika lei zong pastor te nih pastor te ṭhutdir ding. Hika cu hlasatu Khasen Gospel Team dirhmun kan chiahmi kha a si i a dang paohpaoh cu kan nu le kan pa Bible Conference a kaimi nan dihlak caah khan kan tuahmi te kha a si. A tlum lo si ahcun ṭhutden tampi kan ngei rih. Hika hi kan in chiahpiak ṭhan rih lai. Zalong tein ni thum chung Biakinn thiang chungah caan nan man cio khawh nakhnga a pakhatnak ah sawm kan in duhmi kha a si. Cun chuncaw kan ti lai maw, thaithawh kan ti lai maw, Khrihfabu nih ṭha tein kan in chawnhpiak i Khasen Hall ah a si lai. Hika hi Bible Conference i kan caan ning tein khan pek khawh cucu kan i zuam hna lai i a voikhatnak ah zapi pek khawh ding te kha kan i zuam mi te kha a si. Cucaah cun Khrihfabu nih timhtuahmi chuncaw thaithawh ei lo tein pakhat mat nan ṭhut nan dir hna hnga lo nan sin te ah van langhter kan duhmi kha a si. Cun nithum chung Bible conference nan kai chung te ah tahchunhnak ah kan lung a mit zeitindah um ti si ahcun steward kan fale pawl tampi a um anmah sinah nan chim lai i aa naih bik hika hi HBC Khrihfabu nih kan tuahmi agape sikhan in sibawi siseh siama siseh cucu zosok tein Khrihfabu nih kan in kalpi lai ti kha nan sin te ah chim kan duhmi kha a si. Cun minung kan si caah kan ṭhut kan dirnak ah a bik in khing a ritmi cu khing a ritmi cu zunpi kalnak zunte kalnak kha a si. Zunte kalnak hi hika te ah ṭha tein kan in tuahpiak. Cu hnu ah state hall a tanglei kha state hall nan rulh lai i kehlei ah mah kha kha nan zunte zunnak zunpi zunnak timi te kha ṭha tein kan in tuahpiakmi a si ti kha Khrihfabu lei in kan ṭhut kan dirnak nan sin te ah thawngthanh kan duhmi kha a si. Cu hnu ah cun vei ah hika hnulei te ah khan tisa lum kan in tuahpiak, coffee nanmah duh ning te kan in tuahpiak, cun tithiang hi bantuk te kha kan in tuahpiak i hrai kha hrai kha caku hrai kan ti lai cu mah te kha kan in tuahpiakmi kha si. Mah kha kha Kawhol in cun takha tong si. Cucaah cun mah hrai te nan lak i nan din si ahcun mah kha nan chia lai lo, a hmaipong ah nan hlonh lai. A hmaipong hlonh nan duh lo i a mi he te cu a vui ni nak song hman kan duh si ahcun nan za te ah nan fim lai. E nan za te ah nan fim lai. Mi he he takha tong hrai kan hman mi te kha si. E maka hrai nan man si ahcun maka nan chia lai lo, a hmai pong te kha nan chia lai ti te zong kha nan sin te ah thawngthanh kan duhmi kha si. Caan tampi kan lak lai lo, cu vial si seh law cawnpiaktu caan ka chu sual lai i ka phang ngaingai. Ka lawm. Kan i lawm, a tawi ko tiah kan ruah ko. Tu cu cawnpiaktu Reverend Dr. Lalpek Lian kut benghnak he sawm hna usih. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min a hmasa bik ah ka thangṭhat. Nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. A sunglawi taktak. Kum hnih kum thum chung Bible conference kan tuah kho ti lo i Bawipa nih atu bantukin Pathian bia i ruahṭinak, i ceihmaiṭinak, thlacamṭinak caan a kan pekmi hi a sunglawi khunmi si. Pathian min thangṭhat lawk ṭha lo. HBA kan hruaitu kan GS thokin department hruaitu vialte, ṭuanhawi pastor vialte, Khrihfabu dirṭhotu zumtu vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Tutan ah hin kan sining, kan boruak nih a tonmi chungin siaherh bikmi rai le ral lakah zei bantuk dirhmun dah zumtu hna nih kan dir ve awk a si i zeitindah thla kan cam awk si i zeitindah kan nun kan sam awk si ve timi i ruahṭi awk ding caah Vancung pennak chung cawlcanghnak timi nih hin kan sining hi a huap bik ko rua ti kha ka lungthin a um caah khate kha nithum chung hmunkhat ah kan ruat ṭi hna lai. Le hi cauk te hi nan van hmuh dih ko lai, cawk zong nan i cawk dih ko lai i a lakin kan in ṭhenh khawh lomi tu hna kha kan ruat thiam ko la. Cun a caan caan ah cun man i thami si i hihi zaangfah tein tuzaan thaizing kan nei rih caah nan rak rel ve cio lai i a bik in Chungpurh dothlatnak tiah Laiholh in ka hun leh ko i case study timi pakua ka chuahpi i kha pakua hrimhrim kha cu zaangfahnak tein tampi in rak rel cia ve u law rak ruat cia ve u law nanmah zong nih chungpurh kherhlai awk a herh tiah nan ruahmi kha a hleikhun in zarhteni ah nan vun chuahpi cio lai kan ceihṭi cio hna lai. Vancung pennak chungah zeitluk tam in dah kan cawlcangh ṭi khawh hna lai ti kha hmunkhat te ah kan ruat ṭi hna lai i hi cauk a tlamtlin khawhnak ding caah a lamkip in a ka bawmtu thla a ka campitu a ka tawlrelpitu cun forwarding letter zong a ka ṭialpiaktu a lengphaw te zongah dawh tein sining vialte langin a ka ṭialpiaktu kan sayaci thawk in HBA kan president in rianṭuan hawi vialte nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van langhter ta ka duh i a huap a kau tukmi vancung pennak Pathian pennak kha hi cauk bi te cu zeitin hmanh in a tlum lo ti kha cu nan hngalh ciami si. Cucaah cu kan banh khawh tawk kan ti khawh tawk kan sining nih a hal ning le kan sining nih a herhmi kha hmunkhat te ah ruatṭi ding in sawm kan duh hna i cauk kha nan neih dih ko lai caah zaangfahnak tein catlap number ai tel rih lomi a catlap hmasa bik i ummi kan Bawipa Jesuh Khrih nih vancung pennak kong a chimhmi hna Baibal caang te kha kan ṭhut hmun in hmunkhat te ah kan rel ṭi ta hna lai. Kan rel dih hnuah Khrihfa labu 330 kha keyboard hruainak in kan zapi de dir in kan sa ta hna lai mu. Zeicahtiah cun khi hliphlau tein vancung pennak chungah a cawlcang ding kan si cang caah khan ṭhu lo tein nuam tein hla kan sa ṭi lai. Kan hla zong kan sullam thukpi in kan ruat ṭi hna lai ti kha sawm kan duh hna i kan dihlak Baibal ca rel ṭi ding kan sawm hna. Nan van hmu ko lo ma? Luka del 17 cang 20 in cang 20 le cang khatnak tiang ka si lai. Hmunkhat te rel ṭi hna usih. Farasi mi a cheu nih Jesuh cu zeicah dah Pathian pennak cu a tlun lai tiah an hal. Anih nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awkin a ra lo. Ahohmanh nih zohhmanh hika ah a um hih, khika ah a hum hih an ti kho lo, zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu, tiah a ti hna. Bawipa nih a thar in kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pathian pennak cu nan chungah pei a um cu. Kan zapi dir in Khrihfa hlabu 330 sa ṭi hna usih. Vancung Pennak chung cawlcanghnak kong kan hun ruah tikah Vancung Pennak sullam a muru sullam hi tampi in chim khawh um lai. Cu vialte ai funnak a muru cu kan Bawipa Jesuh Khrih minung tisa i a hun i cannak hrimhrim hi vancung pennak thawngṭha a si tiah Baibal thiamsang hna nih an kan cawnpiak i cucu a dikmi, a hmaan taktakmi a si i a Mirang holh cun the good news of the kingdom of God a ti. The kingdom of God ti lawng hmanh a ti lo. Vancung pennak thawngṭha a si tiah an kan chimh i Bawi Jesuh Khrih minung i a hun i cannak, tisa i a van i cannak, vel le biatak in a khahnak kha vancung pennak i a muru cu a si. Cucaah cu vancung pennak cawlcanghnak kan timi vialte zong hi khoika in dah a hram kan ot lai i khoika in dah a hliah kan phoih lai i khoika in dah a sullam kan i lak lai ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih ah a hram bunh in hmun lai ah chia in center ah chia in cucaah cu Jesuh aa tel lomi vancung pennak kong hi ṭih a nung khomi a si. Tahchunhnak ah atu lio ah an uar ngaimi zeidah a si tiah cun thlarau kong van ti tikah thlarau kong tampi kan chim i Jesuh ai tel ti lo. Jesuh ai tel ti lomi thlarau kong cu ṭih a nung tuk. Mah ca cun vancung pennak kong kan ceih tikah a hram kan bunh dingmi cu kan hram cu kan Bawipa Jesuh Khrih in a hliah kan phoih ṭi lai asilole a sullam kan zoh ṭi lai. Zeitindah Bawi Jesuh Khrih a hna tla lai maw hi ka cawlcanghnak ah hi ka tuahnak ah hin timi kha a biapi ngaingai ding a si caah cucaah cu kan Bawipa Jesuh Khrih hrambunhnak a mulai chiahnak center chiahnak in vancung pennak sullam hi kan ruat ṭi hna lai i cu kan ruah khawhnak ding caah Thiang Thlarau zong nih a kan bawmh lai ti hi kan thlacamnak le kan zumhnak a si. Le ka biahmaiṭhi bak i tutan ah ka thokmi cu tlang ṭhial khawhnak zumhnak timi biafang ka hman. Atu in kan dihlak nin thlacam usil rung tlang hi ai ṭhial ai tiah nan zum ma? Umawng na zum ma? Ai ṭhial bal lai lo cu. Zum awk ṭha lo cu. Asinain zia Bawi Jesuh Khrih nih chim hnga? Zei ruang dah chim hnga? Atu lio kan tonmi piahtana hi atu lio kan ka kan intuarmi pi hi rungtlang nak in a ngan deuh ko lo ma? Rungtlang le tam tuk nak in a ngan deuh la. Rungtlang in cu ke tu chan i tender a tuahmi Laimi vialte an seh nih khin duhtawk in ṭhua sehla thlali ahcun a chim khawh dih lai. Seh hmanh nih chim khawh, tei khawh ko. Asinain cu tlang zei bantuk dah si hnga? A har tukmi vampang bi bantukin ai chongmi harnak a tam lengluang ko nain cu vialte cu nak nih a tei khawh ti, a ṭhial khawh ti, a thawn khawh ti, a lonh khawh ti. Cu zumhnak cu khoika ah um lo, nangmah chungah keimah chungah ummi te khi si. Cu zumhnak nih cu a tuah khawh ti. Cucu kan proof hman hna lai, tehte kan piah hman hna lai. Vancung pennak cawlcanghnak ah hin na rak i tel tuk cang na tein kai tel ti awk hmanh hngal loin na rak i tel cangmi kha Pathian thluachuah ngaingai si. Zeicahtiah cu Baibal nih a kan cawnpiakmi a thil ṭha na tuahmi kha nawrlei nih tuah cu na kehlei hmanh na theihter lai lo ti. Na hawi ṭha bik hmanh nih na theihter lai lo ti. Tlang ṭhial khawhnak zumhnak ceilak i a rak tuah cangmi miphun kan si, zumtu kan si. Cucu kan i theih sisai lo, kan i theih lo kha i lawm ko usih. Kan i theih ahcun kan kan i porhlaw sual lai. Ka ti khawh, ka tuah khawh timi a si ahcun vancung pennak nunzia a si ti lo. Porhlawtnak nih a thomh cang. Tlang lengluang a ṭhialnak cu tahchunhnak kan chim si ahcun Bawipa dawtnak thawngin Malaysia kan phan. Khi Malaysia phanhnak ding khin tlang zeizat dah lonh hnga? Tlang zeizat dah ai ṭhial hnga? Ka ruat ṭhan hmanh u mu, ruat ṭhan hmanh u. Na dawtnak, ka dawtnak, Pathian dawtnak a ngan tuk ning hi kan miphun in kanmah tein zeihmanh kan i tuah khawh lo lio ah Bawipa Pathian nih a rumnak vialte a kan hrawmh. A ṭhawnnak vialte a kan hrawmh. A zalonnak cucu Mirang holh in the impossibility of possibility in timi khi si. kho lomi a si. A si kho lo a si kho lomi kha a si khomi ah a cang. Cucu zumhnak thawngin a si. Tuzing bia kan chim si ahcun nun peknak thawngin a si. Cu chungah ai tel ciami na si ka si ve mi thluachuak kan si. Bawipa dawtnak in a si. Cu a si kho lomi si kho dingin a hun i langh zong cu Jesuh Khrih minung i a van i cannak cu si. Dr. Paul Clasper nih a rak chim an timi cu thawngṭha timi fianternak a hman ti si i tahchunhnak a hman ti si i cu tahchunhnak cu uico nih minung a seh ti si ahcun Uico nih cun minung cu a seh tawn ko. Sining kel si. Khuaruahhar tuk ding si lo. Uico nih cun a kan seh bal tak ko cu mu. Asinain uico nih minung nih uico a va seh timi cu kan hna hmanh nih rem lo. A si kho lo tluk ah kan ruah. Zecaah ti cun minung nih i lak riangmang in uico cu a va seh bal lo mu. Jesuh Khrih titsa i cannak khi minung nih uico a va seh bantuk the impossibility of possibility timi a si kho lomi kha hun siternak a si. Cucu a liam in a liammi dawtnak ruangah a si. Cucu a liam in a liammi dingthlu lairelnak justice ruangah a si. Cu chungah cun nangmah kha na rak cawlcang cang, keimah zong kha ka rak cawlcang ve cang i cucaah cu vancung pennak cawlcanghnak timi nangmah le keimah chungah a um cangmi kha Bawipa nih thuk chin deuh, kau chin deuh in thlacam bu tein rian khinh bu tein ṭuan a kan fialmi te kha si i cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlacamnak zongah a kan cawnpiakmi cu hitin thla nan cam awk si ti na pennak hung tlung cang ko seh tiah thy kingdom come Pathian pennak kan nunnak ah a tlun i kan khua a tlun i kan innchungkhar ah a tlun i kan Khrihfabu ah a tlun i kan sang le veng ah a tlunnak ding kha thla kan cam awk si. Tunai ka chimmi a si kho lomi kha a si khomi ah Bawipa nih a kan thlenpiak cang ka ti kha. Cu chungah cun mitthli tam tuk a luang cang. Thlanti tam tuk a luang cang. Thisen zong atu an a luang cang. Cu vialte a luang cangmi thlaici tuh a si cangmi kha nangmah le keimah nih hin kan va zun lai le zun lai lo cu kan thei lo. Sinain ruahchannak cu kan nei. Kan zun lo zongah a poi tiah ruat hna hlah usih. Zeicahtiah cun Hebru dal hra dal 11 nan rel si ahcun zumhnak i kan nu le kan pa timi pawl vialte a kong an van tlar ah khan anmah nih cun an hmu lo te. An mit in an hmu ta manh lo, an lei in an tep ta manh lo nain Pathian cu an zumh ṭhiamṭhiam ti khan kan chimh. Nihin ni ah hin thlanti a luang cang, mitthli a luang cang, thisen zong zeimawzat a luang cangmi ah a theipar nangmah le keimah nih kan hei zun lo zongah hin na pennak cu tlung ko seh ti thla cam ning kan si. Vancung pennak kong hi cauk hme tein ka ṭial ka ti ko nain hi Laiholh tein nan rel ve tikah an ṭhathnem ve ko hna lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun vancung pennak kong hi theology pawl, theologian pawl nih an ṭial tikah hna hnok tuk. Bible sianginn va cawn ding phun khi si. A tling cang, a ra lio, a ra te lai timi an i elnak ah khin zapi zaran cu a kan nawn nok dih. Fian awk zong a har tuk. Asinain khakha cu CCU lei hna, Bible sianginn lei hna nih tam deuh va ruat te ko hna sehlaw kannih cu kan ti khawh tawk te, kan hmuh khawh tawk te tu kha kan ruat ṭi ko hna lai i Erickson an timi pa nih vancung pennak kong tawite a fiantermi ka van langhter hmanh lai. Zeitindah a chim ti ahcun Vancung pennak cu Judah mi David hrinsor in a rami le Messiah pennak a si tiah ruah a si ko nain Jesuh Khrih rianṭuannak ah khan phunṭanh Israel nih an cohlang duh lo. Asinain khatlei khel ah Pathian pennak cu Pathian duhnak kha nawlngaimi sinak in tuah a sinak lungthen lei pehtlaihnak in a sullam cu a huap kaupi in cohlan a si tiah a ti. Phunṭanh Israel miphun nih nihin ni tiang nangmah le keimah i kan Bawipa Jesuh Khrih hi an Bawipa an pom kho lo. Zecaah vancung pennak kong an ruah ning ahcun ni cu political nainganyi lei lawng in vawlei lei pennak, vawlei lei uknak, vawlei lei ṭhawnnak lawng in an ruah tikah Bawi Jesuh Khrih kha ingtu sal bantukin a rat tikah annih caah a ruah an ruat kho lo, an pom hlang kho lo, an cohlang kho lo. Nihin ni tiang hi ṭahnak vampang ah Israel ram i a kalmi nih cun an theih ko la ṭahnak vampang ah an ṭang an i cum an ṭap peng ko. Maw Bawipa Messiah rak kan thlah ko ti an cam peng. Annih nih cun sullam kha Bawi Jesuh Khrih in a hliam phoih kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian pennak cu Pathian duhnak kha nawlngaimi sinak in tuah a sinak cucu Bawi Jesuh Khrih nih tling khitkhet tein a tuahmi si kannih zong tuahter a kan duhmi a si. Thinlung lei thinlung rumnak lei in thinlung pennak lei in nunnak uknak lei in kan hrilhfiah tikah cun man a nei taktakmi sullam a thuk taktakmi hrilhfiahnak fianternak a si. Cucaah cun Pathian duhnak kha lunglawm thanuam tein kan tuah i Pathian duhnak kha kan duh i a tuah zong kan tuah i cu bantuk duhnak le tuahnak chungah cu hmanh ahcun nawlngaimi sinak tein mah lungtho tein tuahnak kha vancung pennak a sullam cu si ti kha a van kan fiantermi a si. Thuk deuh in zanlei ah Biakam Hlun le Biakam Thar kong kan ruat ṭhan te hna lai i mithiang pawl hna nih zeitindah a kan cawnpiak ti kha kan van zoh te hna lai i kan cauk chungah khan a um lo nain a tawinak tein Pathian pennak hmelchunhnak hi Isaiah nih hin a uar khun i Isaiah dal kua caang hnih in caang sarih tiang kan rel tikah a tlawm bik phun sarih in khi the reigns of God timi maw Pathian pennak hmelchunhnak sign pawl a kan pekmi hi pasarih a um ti kha kan chimh. Le cu hna cu kan hun rel tikah a pakhatnak ah Pathian pennak cu ceunak a si. Muihnak hi kan ṭih ngaingaimi si. Atu zong hi mui lakah khua kan sa nain Bawipa nih ceunak tehte khangtu ah nangmah le keimah a kan hman dihmi kan si. Ceunak fanu fapa kan si. Vancung pennak hmelchunhnak a pakhatnak cu ceunak sullam in a nei. A pahnihnak hi joy a timi lawmhnak. Nuamhnak si lo mu, lawmhnak. Cun a pathumnak khi Pathian khamhnak khi deliverance an ti. Pathian nih a miphun hna kha sal sinak in maw, asilole harnak in maw, hremnak hmual kawl khiahpiaknak in maw, cu bantuk i chuahpinak kha a hun chim duhmi a si. Cun a palinak ah cun daihnak kan ti lengmangmi peace hi si. Cun a panganak cu dinnak le dingthlu lairel sinak. Hika hin biafang ka hman lengmangmi dingthlu lairel sinak khi Mirang holh i justice khi ka hman duhmi si. Dinnak, righteousness zong dinnak ti ṭhiamṭhiam, justice zong dinnak timi a van i dan deuhnak ding caah dingthlu lairelnak tiin ka hun leh tawn ve i cucu a hmelchunhnak a pa nganak si i a paruknak ah cun nawlngeihnak authority David hrinsor i pek an sinak mu nawlngeihnak le cun amah nih a uknak a pennak hna hi Isaiah dal kua caang hnih in caang sarih tiang na va rel ṭhan ve tikah sullam thuk piin a van kan fianternak kan hmuh khawhmi si i a hmelchunhnak tete hi ai dawh ngaingai i hi pasarih kan hun chimmi chungah hin nangmah le keimah kan nun zong nih a teh ciami lawngte khan si. Khakha biahmaiṭhi van si seh law vancung pennak kong Pathian pennak kong kan ruah tikah Laimi miphun nih Chin miphun nih pennak kong kan ruah ning hi tlawmpal te kanmah sining in van zohṭi ding ah ka van in sawm hna i Pathian dawtnak a ngan tuk hringhran. Pathian nih minung hi amah muisam loin a kan sernak, a fiannak le mithiang Paul zong nih Rom cakuat chungin a kan cawnpiakmi in Thawngṭha kan nu le kan pa nih an rak theih hlan, kan pi kan pu hna nih an rak theih hlan hrimhrim in Pathian hi a dingmi Pathian, dawtnak ngeimi Pathian, vel ngeimi Pathian, dingthlu lairel a simi Pathian, khuazing Pathian a rak ruat kho ve cangmi miphun kan si i pennak kong kan ti tikah uknak lei he van ruah ṭi lo awk ṭhat lo caah Chin miphun kan sining te van zoh ta hmanh usih. Kan Kawlram chungah Kawl, Rakhine, Mon le Shan, Shan hi cu siangpahrang taktak cu nei ve lo nain Sawbua timi sin tiang khin nei. Miphun dang nih siangpahrang cun nei manh. Kannih Chin miphun, Lai miphun hi siangpahrang a nei manh lomi kan si. Siangpahrang kan neih lo tikah siangpahrang he ai pehtlaimi holh zong hi a har tuk. Kan Bible ca lettu pawl hi an thiam hringhran ka timi cu kan ton bal lomi, kan hmuh bal lomi Bible an leh tikah a biafang hna tampi an hman khawhmi tahchunh ah mino deuh hal ning law tuavuan timi hi a thei lomi an tampi lai. Siama na thei ma? Siama hman di thei ve lo. Farnu nang thei ma? Tuavuan na thei ve lo cu. Siangpahrang pawng a ummi maw a vuanci pawl khi tuavuan in ti rua ka ti. Lai holh a um ve cu. Kan rak neih huaha lomi a si ko nain maw. Cucaah cun Kawl holh i phungchim a har khunnak, Kawl holh i thlacam a har khunnak Hakha Thantlang lei cu hmanh cu Thantlang peng khi kan i harh deuh rih lo mu Kawl holh thlacam i zei ruang ah dah har khun timi nan thei ma? Kawl holh kan thiam ko cu cam fial hmanh u. Atu HBN pastor za le song nga kan um i tha tein Kawl holh le thla cam khomi GS pa pazit hrawng dah nan um hnga? Kha zei ruang ah dah si? A ruang um cu Judson siangbawipa nih Kawl Bible a leh tikah hin siangpahrang innchungkhur khar Pathian nih siangpahrang ah a chiah caah Pathian nih bawi bik ah a chiah i siangpahrang innchungkhur khar nih an hmanmi holh pawl an hman tikah ani Laimi ca cun a fawi ti lo. Cucaah cun Kawl holh le thla na cam khawh lomi kha poi tuk ah chia duh hlah. Ke kan kau tho hrim ah pei kan rak neih manh ve lo cu. Holh dawhdawh pei kan rak neih manh ve lo cu. Kha tahchunhnak ah atu hi kan vuanci pahnih bak hi ka hal tuah hna la Kawl holh zeitluk in nan thiam. Siangpahrang hi a ih ai hngilh ti tikah zei bia dah an hman? Cingset dawh mu din. Cingset cu si hnga maw? Sandy pa cingvat hrawng cu um le te. Kha kha pu van zong nih thei ti lo. Pu sui te. Ma cing lio. Cing cing. Set do kho si ruat. Ah. Thei ma. Kha har tuk te ko. Chano ei pio ne ba di ol te ko cho. Bayin ci ei pio ne ba di a foi te ko cho. Asinain kha kha chim khawh si lo. Bayin ci set do kho ne di. Har tuk cu. Ka nungak timi khi Kawl holh zei dah si na thei ma? Chittu si bak lo kha. Zei dah si? Yisa. Yisa zong cu si ve ko. Holh thuk tampi an um. Kan chim ti hna lai lo. Kai chiah. Ka langhter duhmi te cu nan theih tukmi si. Kannih Chin miphun nih siangpahrang kan neih manh lo tikah sawbua level hmanh kan neih manh rih lo tikah hin khi Kawl holh i phungchim te hna zei kan ti hnga thlacam te hna kan rak i harh khunnak zong khi a si ve i kha cu fianternak ah ka hei hmanmi si i asinain siangpahrang kan nei manh lo nain kanmah le kan ram tawk te kanmah le kan khua kan peng kan tlang tawk tein a rak i uk ve mi cu hmanh ah cun ka hin ka van ṭial mi te mu mah le khua le phun cio tein aa nuammi aa lawmmi a di a rak riam ciomi miphun kan si. Tidim bawi nih Hakha kha rak kan uk lo i Hakha bawi nih Mindat zong kha kan va uk hlei lo i Matupi bawi nih Thlantlang zong kha a va uk hlei lo i kanmah le kan khua cio kanmah le kan phun cio tein nuam tein diriam tein a rak um vemi miphun kan si kha philh hna hlah usih ti hi a dotkhatnak te ah van van in sawm hna ka duhmi a si. Chim duh bikmi cu Kawl bantukin siangpahrang kan neih manh lo nain kan siangbawi te thawngin Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kan ram ah kan miphun sinah a hung luh tikah van siangpahrang a neimi miphun ah Pathian nih a kan ser. Cucaah cun kannih zong nih siangpahrang chawnh in kan chawnh khawh i bawi chawnh chawnh in kan chawnh khawh i amah zong nih a fale a salle kha a fale dirhmun zong in rocotu dirhmun zong in a kan cohlan caah miphun hna lakah siangpahrang a neimi kan rak si lo zongah ningzah awk pakhat hmanh um lo. Kan hmai a hngal. Zeicaah? Amah miphun ah Pathian nih a kan ser ti kan zumh caah a si. Cucaah cun van siangpahrang a neimi miphun kan si ti hi i lawm bak ko hna usih. I uar fawn ko usih. Cu van siangpahrang a neimi sinak ah cun vawleicung i kanmah hlan i a advance tuk cangmi vialte zong khi kan i ruang pet. Zinglei zong zong ah nga mu, chun zong ah nga mu ti bantukin Bawipa Pathian nih a velngeihnak chungah a kan hrawmhmi miphun kan si ti kha kan philh lo awkah ka van ṭial hnawhchanmi te kha a si i cu hmanh ah cun Pathian sining Mirang holh cun zei kan ti hnga personify in ti. Zeitin dah usiang kan leh la personify hi tisa a cang kan ti ve lai maw muisam ah a cang kan ti lai dah? Pathian sining, Pathian kha personify ai tuah ti tikah Pathian sining tahchunhnak ah dawtnak, dinnak, daihnak, zumhawktlak sinak pawl vialte hi Pathian sining ziaza an si i cucu minung bantuk in a van i can tikah cucu a min ah personify in ti. Cucu kan pipu hna chan ah Jesuh Khrih a min in rak thei hna hlah hmanh sehlaw dingthlu lairel Pathian an rak uk an rak upatnak ah an rak neimi si. Zumhawktlak sinak an nei. Kha tahchunhnak lihchim le fir an i nautat bik ti si cu mu. Lihchim le fir an rak i nautat bik ti si. Zeitluk in an moral an an nunzia a rak san ti cu ni ni ahcun lihchim a thiam lomi hi chandawi lomi ah ruah si ko lo ma. Kan mino pawl han hmai kan khap sai hna lo. Kan rauh dingmi hna hi ai dawh lo tuk. Lihchim, fir, fir hi fir ah kan rel ma. Atu lio kan kan boruak sining a ruat ṭhan hmanh u. Fir hi fir ah kan rel ma. Mizoram Khrihfabu atu anmah Mizo pastor pawl vialte zong i fakpi an au i an mitthli he an chim bak ve mi um cu zeidah a si? Pathian zaangfahnak thawng Mizoram khi Bible cauk khi khang u silaw Biakam Thar khi Biakam Thar khangh piak viar hna hmanh sehlaw Mathai in Biathlam tiang a baihat mi an tam tuk cang. An nunnak nih a ṭial cangmi an tam tuk cang. Singer kan timi pawl bantuk hlasak lebang cu thah cawk lo an um. Aw thlarau lei ah an za tuk kan ti nain pakhat te an bau. Cu pakhat te an baumi cu zei si ti ahcun an political ah naingai an khuaruah ning ah an piangthar lo. An nih an naingai ruah ning kha a hlanh kho lo. Cozah tangka fir cu fir ah an rel lo. Kha ka nolh ṭhan lai mu. Cozah tangka cu khi central lei a rami bawmhnak le cun sengsen an tuahmi vialte duh paoh an i phawtnak ah nangaizin laihnak dingah cozah tangka duh paoh hman kha fir ah an ruah lo caah Mizoram Khrihfa ram a si ko nain nihin ah an mitthli a tlaknak a ruang bik cu kha fir kha fir ah an rel lomi kha si an celh lo. Revival va dan tuah, evangelist minthang va dan chuak. Asinain cu zong nih cu a hlanh ve hlei hna lo. An zatlang nun ah atu ah hin Aizawl khuapi ah khin a rummi hi millionaire in a rummi tluk an um lio ah nikhat ah India rupee 300 te lawng i rian a ṭuan i a sifakmi mirum le sifak fak taktak i ai thlengdannak dirhmun ah an chuak. Le cucaah cun a tawinak in ka van bia ka van fun a si si ahcun kan pi kan pu hna nun ah khan Pathian sining ziaza personify ai tuah cang i dingthlu lairel Pathian an rak uar i an rak duh i cu a van i chapmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih ceunak a van kan phurh tikah khamhnak a van kan phurh tikah Bawipa nih a miphun ṭhawng ah a kan ser vemi kan si i cu hmanh ah cun van chap ka duh rih. Halkha khua, Hakha, Johnson, Carson siangbawipa nih zei ruangah dah Halkha hi mission rianṭuannak center in rak thim hnga? Cucu nan ruat bal dek ma? Halkha hi Kalaymyo van kainak ding ah cu hlat ngai cu. Cun kha lio ah khan Falam lawng ah hin ṭha deuh in zung a ummi si cu. Hakha te hna cu tluk in ummi si lo. Asinain a donghnak ah Hakha a van i thim khawhnak khi Mirang ralkap tlawmpal te an um ruangah security ca zong tlawmpal a ṭhahnem lai ti ruangah cunglei a ṭinpiah tik hna khan a chimh hna tikah Hakha i umnak an senhnak a ruang pakhat rak si. Asinain Khrihfa sinak van ruat hmanh u, Hakha hmun lai chia nai khoika dah a par hmasa bik? Hi Tidim peng ah a va par cu. Hi khamhnak hi ai ṭhialmi bantuk kha lo. Asinain Pathian nih Carson te vision le thlacamnak kha sullam nei tein a van hman ve tikah cun a hnu ah Thuamhang te hnu ah Hakha zongah a hnu kum hnih ah maw Khrihfa kan hung cang ve i Thluachuah vanluhnak hi ai ṭhial hlah maw van ti lio ah Bawipa dawtnak thawngin Halkha hi Pathian nih center ah pehzulh in hman. Hihi a sawsawh a si lo. Halkha a ummi vialte nih Hakha peng ummi vialte hi lio ah Hakha timi hi Thlantlang ai tel dih cu, Senthang peng khi ai tel dih cu, maw? Atu hnu lawng ah dakaw association hi kan vai ṭhen le myuhne in kan vai ṭhen le si ko cu. Kha lio i Hakha timi cu atu i Senthang peng ai tel, Thantlang peng ai tel, maw? Halkha kha Bawipa nih a thar in thlaw van chuah ṭhanmi cu local missionary kan timi hna, kokek missionary kan timi hna hi Falam in ai thok ṭhan lo. Tidim zong in ai thok lo. Khoika in dah ai thok? Hihi kan tuanbia si. Philh lo ding si. Khoika in dah ai thok? Hakha in ai thok. Ho in dah ai thok? Reverend That Dun. Reverend Ceih Kio, Reverend Lungtum hna nih thlanglei Laitlang ah thawngṭha an aupi ruangah Halkha hi kei ka zumh ning le bang ahcun Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem thawk in Judea ram in Samaria in vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai, ka thawngṭha nan chim lai tiah Jerusalem kha hmun lai ah an chiah i thawngṭha a karh bantukin Hakha khua hi thawngṭha karhnak ah Bawipa nih a hmanmi si. Cucaah cu Hakha ummi hi mi sawsawh kan si lo. A hleikhun in association dangdang nak hmanh in pengtlang dangdang nak hmanh in ṭuanvo thuk deuh a neimi kan si tiah ka ruah. Pennak, vancung pennak, thinlung le ram pennak a thlurpi a tlaitu ah Pathian nih rian a kan khinhmi si tiah ka zumh, ka ruah. Cucu kan philh lo awkah a biapi ngaimi si. Cu pinah zeitluk in Halkha a biapit rih tiah cun kan siangbawi te luruh an i phumnak siangbawi luruh nih a hngahmi kan si fawn. Carson Hall pi zong kan nei. Cucaah cun zeitluk tam in dah atu ka bia ka van kir ṭhan si ahcun tlang tampi kan lonh khawhnak ding caah khan tlang ṭhial khawhnak ding caah khan a holh hleng lomi Carson luruh nih dawh mi tam tuk luatnak a kan pek cu. Malaysia kum li kan u kan nau refugee pawl hna sinah pastor rian ka ṭuan ve i cu chungah cun refugee si khawhnak ding ah hin UN nih cohlan khawhnak ding ah hin ṭial hau cu sining lo deuh zong khi ṭial hau viar cu lih hna chim chim lo khi ṭha lo lo chim seh. Keimah zong hi biaceihnak hmun ka dir ve tikah cun dantat ka si ve te lai. Zeicahtiah cun lih ti ka theihmi min ka thutmi tam tuk ka thut ve thluahmah i mitthli he thla ka cam ve lengmang ko Bawipa ka ngaithiam ko ka tina kai phrung peng ko. Le ka thahmi hmanh hi a min ka bunh i thah te, thah lai, thahpi tiah min ka sak. Zeicaah ningcang te le ai thahmi thahpi ka ti caah nu le pa theih tein ai hal i biakinn te ṭha te i zei kan ti hnga a thiang ṭhitumnak kan ti lai cu cu a tuahmi khi thahpi kan ti cucu a tlawm ngai tlawm ngai. Thah lai kan timi hi anmah nawl i ai, ai um pah cangmi pawl va thah piak khi si i nih thah piakmi. Thah te timi cu ai um bak lomi min kan thut piakmi hna khi tafar zong kha nu le va ser piak an si caw khi America kal khawhnak ding ahcun min cu kan thut lengluang ko i ramdang an va phak tikah ṭhennak cu an va tuah tuah i cu ṭhennak paw cun Malaysia ka um lio ah siapa ṭhennak ca rak kan ṭial piak an ti. Pastor nih ṭhennak cu ṭial phung si lo. A komh lawng kan in komh hna. Cucaah cun vai ah ṭea yung ah va kal ko u ṭhennak tu cu kan in tuahpiak kho hna lo. Hi hmanh nih zeiti awk ṭha lo kan vai lehthah awk ṭha lomi tiang kan in thah cang ko hna i cucaah cun zei kan ti hnga hna kan hnawh ti hlah u ti tiang khi kan hun timi si. Ka hei langhter duh bikmi zeidah si tiah cun Bawipa dawtnak thawngin kha tlangṭhial khawhnak zumhnak chung kan i telnak ah hin kan siangbawi te luruh cu an holh ti lo nain an cawl ti lo nain anmah nih nihin ni tiang hi Exodus tuanbia an kan ṭial piak rih, cikcin an kan chah piak rih. Mi tam tuk nih zei kan ti hnga, ram thumnak timi ah kalnak nawl an nei. An va phan, ram thumnak a phanmi ruangah nihin ah nangmah le keimah ei awk kan neih zong a si. Kan i peh dih kha vialte kha kunset ai pehmi lawngte kan si. An va phan kho ve. Tu fak tuk in rawl ei awk kan neih lo lio ah rawl a kan chan ṭhan tu anmah lila an si. Lih an van chim cuahmah ko mi zong kha, har an tuarmi zong kha cu a tuar takmi zong an um le mu. I America kan GS te pawl, ABCGS, Dr. Roy te pawl an rak kan tlawn lio. Dr. Roy cu ka tiang zong a rak tlung kha, Dr. Zabik nih a rak tlunpi bal kha mu. Thlantlang tiang a rak phan balmi. Maka kha American Baptist Churches of USA General Secretary rian a ṭuan i voihnih tiang a kan tlawng i cu an kan tlawn i an mitthli he bia an chimmi te pakhat kan chim hmanh hna lai. Laimi tampi nih hin kanmah thil ti khawhnak in kan rel tawnmi cu UN khi kan duh pawn ca kan ṭial le kan thlen khawh hna tiah kan i ruah cu kan fim lo ning khuaruahhar si cu. Hrokhrawl kan ṭialmi khi an kan thei tuk cu mu. Li in ṭial ti in kan theih bu te khin dah an kan cohlan cu ah makhi Laimi nih zeizei tuaktan loin kan thlen khawh hna kan ṭhawng tuk ti ai ruatmi tor an um cu. Kan dawh ceu ning he mu. Li hei ṭial ko bu i cu i hei i zum rih te ko mah dirhmun in kan um. Asinain kan sining kongah an kan ṭahpi, zeiruang dah nan ṭah? Phung an chim i kan pulpit hmang in phung an chim i an ṭah, zeiruang dah nan ṭah timi kal hna tikah hiti lih nan hun chim cuahmah ko mi dirhmun an phaktertu hna kong kan ruah tikah kan celh lo, kan ṭap an ti. Lih an chimtertu hna, ningcang lo in thil an tuahtertu hna ruangah nan ram hna nan van kaltak i hi dirhmun nan phak hi a poi kan ti tuk le cucaah cun kan in ṭahpi hna an timi khi si. A hram khan kan ṭahpiak. Kannih cu a lai, a lai hrawng ah kan buai tuk cu. A hram i philh lo lengmang hau mu. A hrampi kha tutan zongah a hram philh lonak ding kha kan ca kan rel tikah tampi kan hmuh te la. Samaria mi ṭha pa kong kan ceih tikah a hram kha biatak tein kan zoh hna la mu. Atu in van com chung ning law Samaria mi ṭha pa kong tuanbia kan zoh tikah a Samaria mi ṭha pa le an velhmi pa lawng kha kan ruah tawn le tutan ah hin cun ahodah a veltu si ti kha damiah kong kan ruah bak hau. A hram kha zeidah si ti kan ruah chih hau cu. A hram kan ruah chih khawh lo ahcun kan thlop ning hi a dik sual lai lo. Kha vialte kha kan ruah chih dingah ai telmi a si lai i cucaah a tawinak kan hun chim dingmi zeidah a si ti ahcun Halkha khua hi Bawipa nih a kan dawt i Pathian nih hin vancung pennak kong thawngṭha zamhternak dingah siangbawi nih Carson nih a rak thim bantuk tein kokek missionary hna le hmawngṭhiamtu kan pipu hna hmangin nihin ni tiang Bawipa nih a hmanmi khua ah thlua a kan chuahpiak. Cu lawng si loin Carson thlan bak nih a kan hngahmi a luruh nih a kan hngahmi nihin ni tiang a luruh kha vawlei in a au i bia a kan chimpiaktu a si i Ezekiel 37 na rel ahcun ruhro nel timi na hmuh lai. Pathian nih a thaw pek tikah a ṭhawngmi ralkap bu ah ai cang. Kha bantukin vawlei tang ummi ruh nih tha a kan pek cuahmah lio ah a ṭhawngmi dirhmun zumtu ṭha kan si ding kha a biapi tuk lai. Cun pakhat te hun chap ka duh rihmi zeidah a si tiah cun Hika Carson thlan ah hin kannih Hakha ummi nih hin a zoh lomi zong kan um pah, a lengmi zong nan um ko lai. Cu lio ah hika kan rak len lio ngelcel ah Tidim lei kan u kan nau pawl hi a bu in an rak leng. An rak leng i thla tein cam le an cam dih hnu ah an ṭin lai te ah khan zeidah an tuah tiah cun cheukhat nih vawlei te khin an i ṭhuam in zal tein i sanh. Ka zoh ziar ko hna. Khan hei dawi pah hna ka duai ya kha vawlei kha nai lak ka ti. Vawlei ka sian lo si bak lo mu. Ya nai lak ka ti. Kan siangbawi te thluachuah hi i tlunpi ning i lawipi ning an ti. Ah, cu cu ka lungthin hi fak tuk in bia a chim. Naaman tuanbia kha a ka theihter. Naaman timi pa kha nan theih ko selaw mei. Thinghmui zawtnak nei kha ralbawi si ko nain thinghmui zawtnak a nei ai zahpi a ning a zak a lungre thei. Israel ram in salnu te pakhat an inn um ve mi te nih a zoh tikah a bawipa le a bawinu kha a zaangfak tuk hna i profet kan nei dakaw cu nih cun mi damter khawh ti kha a chimh hna. Elisa kha mu. Cu tikah siangpahrang nih ca a ṭial piak i Naaman cu Israel ram ah kal. A tawinak tuanbia kan chim si ahcun Bawipa dawtnak thawngin a dam. Tiva ah voi sarih ai hnim i a dam. Ai lawm tuk zeidah a tuah kha Bible ca ka rel ṭhan te hmanh a tuahmi te nei cu nihin ni thawk in na biakmi Pathian lawng ka bia cang lai. Asinain ka ram i ka kir tikah hi zei kan ti hnga siasal biaknak dangdang ah khan va um lo awk raithawi lo awk a ṭhat lai lo caah zaangfahnak tein a ti. Profet Elisa sinah a halmi cu na vawlei hi la pahnih phur in kai phurh lai ti. Cu kai phurh lai cu vawlei cung te cun Pathian ka va bia tawn lai ti dawkaw la pahnih phur vawlei ah phur cu zeitluk in dah uar a um maw? Kan u kan nau siangbawi thla na rak ve i pumpeknak thla cammi hna nih an zalte ah thil sanhmi an nei i an i lawipi lio ah kannih Hakha khua hi a phan bal lomi nan um sual ma? Nan um si ahcun zaangfah tein khi va zoh ve te u, thla va cam ve u. Pathian nih phundang tein bia an ruah ve ko hna lai tiah ka zumh. Le cucaah cun a tawinak bia ka van fun duhmi cu Chin miphun pennak kong kan ruah tikah siangpahrang kan nei lo. Asinain van siangpahrang neimi miphun ah Pathian nih a kan ser i cu hmanh ah cun Halkha khua hi a sawsawh rak si hrim lo. Siangbawi bak nih Carson nih a rak i thimmi hmun a si i cu hmun ah cun Cu hmun in siangbawi ṭhaṭha dang zong kanmah kokek siangbawi zong an chuak i ceunak thawngṭha a phurmi cu hmanh ah Carson Luruh nih a hngahmi khua, ram, miphun kan simi hi philh hna hlah usih law ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka van duhmi si i hlasa ding pakhat kan van sawm ta la mu. Carson Gospel Team maw? E kha. Carson Gospel Team ka hlasa ding in kut bengh nang sawm tuah hna usih. HCBA khua chuahpetu Bawi. Babu hawi dawt HBA nan dawt nan tlaihchannak ṭhawnter chin rih ko u. Bawipa nih amah sunparnak caah in hmang hna sehlaw in tlaza kan cang. HBA tuah chuahpitu Bawipa na dawtnak a sang i na tam e. Lunglawm in Bawipa cu thangṭhat u sih. HBA tuah chuahpetu Bawi lunglawm in Bawipa cu thangṭhat u sih. HBA dawtu Bawipa cu dawt tlak lomi sual a kan dawtu Bawi na thluachuah kan ca a sunglawi e. Kan lung ai lawm tuk hringhran. 11 tiang tlawmpal te caan ka neih rih ca ka van chap ko lai i biahmaiṭhi deuh vak i ka van ṭialmi ah khan biapi ngaimi biafang pahnih ka hmanmi a um i cu zeidah a si tiah cun khamhtu le Bawipa timi a si. Savior and Lord kan kan van siangpahrang Bawipa Jesuh Khrih hi kan khamhtu le kan Bawipa dirhmun in kan cohlan i kan i nunpi ding hi a biapi tuk. Zeicahtiah cun a tlangpi in khamhtu Savior timi tiang ah hin kan pom tuk ko nain nun ah nunpi ding a simi Bawipa Jesuh cu ka Bawipa a si, Bawi a si, ka Bawi a si, Bawi pehtlaih in kan pehtlaih ning hi a tlawm taktak. Cucu nan, nan ka hnatlakpi dek ma? Laimi hi khamhtu ahcun an tlamtling ngai ko. Hi khamhtu caah cun crusade zong kan tuah, vai camping zong kan tuah, caan kan pek ning hi ti awk ṭha si lo. Tuzing devotion a kan hruaitu ning kan chim ahcun phungchim zong hi hi lawng te a focus ko nain nunnak ah nunnak ah i nunpi dingmi Bawipa timi hi a chambau ngaimi kan si rua tiah ka ruah i cucu nan pom ve dak ma? Jesuh Khrih cu kan Bawi taktak ah kan cohlan si ahcun Bawi sin i kan holh kan rel ding ning, kan umtu kan ṭhut ning, kan ziaza zoh tikah bawi bawi hi cu a um lo ngai ko rua tiah ka ruah. Thlacam ning a kan chim te lai. Kan thlacam ning hrimhrim hi cu bawi hmai i thlacam cu a lo lo taktak ve. Tampi ka chim la lo mu. Khi amah nih kan chim te ko seh. Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah thlacam ve te la ti zong thlacam a kan cawnpiak i a zultu pawl hna nih khan zeitindah thla an cam ve ti pawl kan ruat ti lo i a khamhtu tiang an cun kan tui tuk. Khi khuaruahhar in kan cawl kan cang duh zong khi kan duh. Savior tiang ah maw a biapi maw a biapi a biapi lo ka ti hrim lo a biapi tuk. Asinain ai pehmi um cu. Pathian kan cohlan tikah in khamhtu le Bawipa dawh si cu ka Bawipa a si. Khamhtu hmai kan hlun kei santlai lo, sal santlai lo, misual bik, van hmanh khi zoh ngam ve lo in a kun i thla cam ding lawng khi kan si. Aho hmanh tang eu i um ngam ding kan um lo. Ka za ve, ka si ve, a ngah lo kha kha Pathian hmai. Si kho lomi si. Le cucaah cu Bawipa zawn ah hin kan fing kan tlang vialte ah teh Bawipa sinak lang ma ruat hmanh u. Kan mibu dun ah teh Bawipa sinak a lang maw Jesuh Khrih kha? Khrihfabu ah a lu bik bawi bik cu Jesuh Khrih a si kan ti ko nain Khrihfabu ko ko zong ah hin teh Bawi Jesuh Khrih kan hmuh lo caan a tampi ma? Tampi ko lai. Missionary hna nun ah hin khamtu le Bawipa hi cu kemh tein um kho ngai. Asinain mission rian an va ṭuan an tlun ah hin vawleicung ah a buai bikmi hi missionary an si ve ti si cu. An hung kir tikah khan mission field i rian an ṭuan ning bantukin thla zong khan cam kho hua ti lo. Cu tikah tampi cu zutama ai chuahmi ningcang lo a nungmi tampi an um ruangah ṭha tein conference te hna phunphun an tuahpiak ṭhan hna i i hrimhnak dawh missionary pawl an tuahpiak ve hna cu. Mission field bantuk khan an um ti lo. A ruang cu an hon kirnak Khrihfabu le mission field kha ai lo lo. Kan mission field ah Mindat ah kan tlawn tikah, Kanpetlet ah kan tlawn tikah, Paletwa ah kan tlawn tikah sayapa Hakha tlawn kan duh ve an ti. Ka ngamh sesai lo. Hakha an rat ahcun an rawk la ti dawh ka theih cu. An lung rawk tuk la ti ka theih. Ka tampi chim ti hlah usih mu zei ruangah ti cu kan chim ti lai lo. Mission field i lungthiang te Pathian an hei duh ve ning le Bawipa le khamtu an hei pom ning le asinain kannih a si cangmi mu Bawipa si tiah biakinn ngan pipi zong a nei i thawhlawm tampi zong a neimi Khrihfabu hna nih tiah Bawipa kan ti kho taktak ma. Cucaah cun pennak kong kan ruah tikah kan Chin miphun kan ruah tikah Chin miphun nih pennak kong kan ruah tikah Bawipa tiang lawng sorry khamtu tiang lawng a za hrim lo. Khamtu le Bawipa kan i lak cang caah hin mithiang Paul nih ti bantukin lei vialte nih vawlei tang siseh vawlei cung ummi siseh vanrang toi ummi vialte nih zeiti kha Jesuh cu Bawipa sin ti lai timi kha kan dirhmun ah a um ve hau. E Rungtlang Metkhabo ah hin HBC mino kan rak si ve lio ah hin Aho nih dah a kan hruai ti cu fiang tein ka thei ti lo nain kan hruaitu pawl nih ah zei si khi Rungtlang bo bik zawn te khi Metkhabo timi um le khika hmun te ah khin Jesuh cu bawi a sinak langhternak ah khika i zoh chih in thla an rak camnak te si vai ah Pathian nih cun pei a kan thlen cang cu khuachia khuavang kan rak ṭihnak Khuazing Pathian taktak a kan dawtu, vel a kan ngeihtu, a kan biak khawh cang caah hika lei khi rai kan thawi ti lo ve cucaah Jesuh Khrih bawi a sinak hmelchunhnak a simi vailamtung phun ding ti kha rak si. Kan tha ka rak tho tuk atu bantuk motor lam hna um nai sai lo cu mu. Ah bak te khin palik len le khin kan rak i zawn hna i Ei nai cu ka niam te le khi ka phur si sai lo ti lai cu mi ṭhawng deuh pawl tha kan i rinh kan ti lai cu a kai sawsawh hmanh khi har ngai cu mu mino nih kan rak phun i kan rak i lawm tuk hna kan phun tikah tu Khrihfa le buza le 50 kan sak bantukin fing le tlang vialte zong Pathian lamkaltu si hna seh ti kan duh a ti bantukin kan lungthin ka phun dang pi si kan i lawm tuk kan fing le tlang cung zongah zeidah si vailamtung tete an van um tikah a vailamtung kha kan va biakmi si lo nain Jesuh Khrih Pathian bawi a sinak kan langhternak pakhat a si. Le a ruang cu nan theih ko zei ruang ah dah phur si ti zong nan hngalh i e Reverend James Biak Peng te pawl he HBC zong an meeting kan rak tuah hna i bukip fund meeting kan rak tuah lio ah zeitin an rak ti ti ahcun Rawl ul in nithum hrawng thla kan cam la le a ṭha ko la ti te hna kha rawl ul hna an rak kan sawm le cu lio ah kan hawile cheukhat nih rawl ul len ko mi vailam cu ai phun lai maw ti tiang khan bia kan rak el hna. Sina donghnak bik i rak ti mi pakhat cu ah kan tha chia hlah usih zei ti awk ṭha. Rungtlang i an phunmi vailam tung an phur hmanh ah Kan thinlung chungah Jesuh Khrih nih a phunmi vailam cu ahohmanh nih phun kho, an phur kho ve hlei lai lo. Cu ti lei cun tha kan i pe awk si. Ti si le a hmasa deuh ah khan cu kan inn hmai cio ah vailam tung phun ning in kan ceih. Sinain cozah lei rianṭuanmi kan lakah mifim in thei le nan inn zong hi mi ha patta si ko le nan ta si ve hlei lo. Cozah sin in nan hlanmi ṭhiamṭhiam si caah kan ta te ruat hlei lo, a duh tik pawn in phur khawh ṭhahnem lo. Kan lungthin chung i ummi vailam tu phur lo ding in veng ko ne hna usih ti si. Asinain nian kan ralpa Satan nih hin kan thinlung chungah ai phunmi vailamtung hi a phur maw phur lo, cucu thukpi kan ruah a hau. A phur ma, atu hi zomhtaih kan si ma, zei bantuk dirhmun ah dah kan um? Jesuh Khrih cu kan ca bawi a si taktak ma, khamtu pinah bawi si kho maw ti zong kha fakpi in kan ruah awk a si i kan pawng kan kam sining, atu lio kan boruak sining cu Pu Siang Zel kan ti min hin ani hi capo seh thiam ngai le umkal pah te khan bia kan ruah cu, bia kan ruahmi kan thla man cuang peng le hika ca zong ah tahchunhnak pakhat te ka ṭial. Ar na fah tawn lai ti, ar na fah khin bai fungvoi fang na fah lakah khin na innpa ar maw si lo le hmun dang deuh ar khin an rat ve si ahcun te cu ar nih cun a rak cuk ve lai nain na ar nih cun na ngam tein an cuk lai, i cuh tuk lo tein cuk ko lai te. Sinain na innpa ar maw si lo le ningcang lo a rami ar nih cun khuazei maw khun a rang nak tak a cuk lai, a tli phun in um lai te. Ma cu ar rawl nan fah bal le nu pawl a hmaan ma? A hmaan ko ti. Johan ngan pahra chungah tin kan chim. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra lai ti. Sihmanhsehlaw kei nih cun te Bawi Jesuh Khrih nih nunnak kha nan nei duh dim te nan ngeih khawh nakhnga ding caah ka ra tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh, a kan cawnpiak. Cucaah cun kan ral le zeitluk i tam len ko hmanh sehla, muisam phunphun zong in kan deng len ko hmanh sehlaw, kan thinlung ram ah a nungmi ai phun cangmi vailamtung khamtu le Bawipa sinak zeihmanh nih tei ve hram hlah sehlaw, cu a tei ve lonak ding caah cun Pathian duhnak kha a thei i theih tiang lawng kha a za lo, a tuah in kan tuah ve hau. A duhnak, Pathian duhnak kha nawl ngaimi sinak in kan zulh lai i kan duh lai i cun cu duhnak pinah zeidah ra lai? A tuah in kan tuah ṭi hna lai. Cu tuah ṭinak cu tuchun ah hin a theory tiang kha zeimawzat cu kan ceih hna lai i thaizing lei cu a tuah tuahnak lei lawng te kha kan ruat ṭi hna lai ti kha ka van in sawm duhmi hna si i Van siangpahrang nih a penmi kan ram le miphun kilven, ṭhancawm, zohkhenh le ṭhithruainak rian vialte pumpak cio nih ṭuanvo kan lak dingah Khrih nih a kan khinhmi rian a si tiah ka ruah. Zeicahtiah Macquarie bia te ka van i lak ve i ti na ti. Pathian cu pennak a ngeitu, nawlngeitu bik a si. Pennak ngeitu, nawlngeitu bik a si ti kha tuzing tiangah kan van i ceihmi siseh law zanlei ah kei ka peh ṭhan te lai i vancung pennak sullam, biakam thar biakam hlun mithiang pawl ruahning tiang hrawng kha ceihmai ṭi khawh kan i zuam hna lai i dinh caan pek lo kha si kho lo tiah ka ruah ruangah kaan atun ka van ngol ta. Sia thawngpa nih a van kan cawnpiaknak hlan ah hin zapi kha zunzun duhnak le dang tete ah nan kut van i samhnak tete ah dinhnak caan van nei u tiah dinhnak ka van in pekmi hna a si. Lunglawmhnak tampi ka nei. Rian kan van lim bakin kan lut colh hna lai. Hello. Eh, kan van lut pah hna lai i tuzing cawnnak biakinn chung a ṭhumi hi kan van i rel tikah minung 500 tluk kan si. A leng a ṭhumi hi 70 hrawng kan si. Rianṭuantu aa chok aa letmi hin 100 an si. Tuzing cawnnak chung a rak telmi kan dihlak hi minung 600 kan si ti kha thawng kan in thanh hna. I cun rawl ei tadinnak kong te kha van theihter Khrihfabu nih an kan duh i voksa, arsa, cawsa, nasa hoi ti bantuk hi a si lai tiah kan ruah damh. I voksa ei lo zong um khawh si, arsa ei lo zong um khawh si i cu he pehtlai khan rawl lei ṭuanvo latu nih khan voksa ei minung pa zeizat, arsa ei mi minung pa zeizat ti te kha theih kan duh tiah an kan ti caah kan van lut pah hna lai i mah cun milurelnak te zong kha voksa ei mi 100, arsa ei mi 300, cawsa ei mi 200 ti hrawng khan fian khawhnak ding te kha Khrihfabu lei nih an van kan tuah te lai ti zong kha van nawlpat kan van duhmi hna a si. Van i hngah pahnak ah zaangfahnak tein Khrihfabu kip in a rak kai khomi Pathian bia cawnnak a rak phan khomi Khrihfabu minung peizat dah kan phan kho ti ho dah a tlawm bik tinak nakin a tam bik tinak nakin ho vial dah kan phan kho timi theihnak te khan kan van tuah ta lai i a dir lomi paohpaoh nih khan kan i lawm tuk tinak ah kut pei benghnak kan rak tuah piak te hna lai. Zaangfahnak tein town church chungin si lai i KBC kei thei bo in hi Bible cawnnak rak phan khomi kan van dil hna lai. Kei thei bo in a lut pahmi hin kan nan rel chih hna nan tam ngai ko. Kan kut kan beng hna lai. An i lawm tuk. An piat kuat lo ti kha theih kan duhmi si. Pahnihnak ah Nazareth, Nazareth Baptist Church in e tampi in rak ra kho kan i lawm tuk. Siseh. Cun Sangling Memorial Baptist Church in SMBC e minung pahnih in pathum in oh ase an zungmi he 60 tiah senior nih a van ka chimh. Cun ABC Agape Baptist Church in a zungmi in tam deuh rua e tampi in dir ko an i lawm tuk hringhran. Cun OLBC Olive Baptist Church in an tam men lai 100 hrawng kan ra lai ti an ti i e khi a chung ummi 30 a leng ummi 70 si. OLBC an fel tuk i cawnpiaknak cauk zong Khrihfabu nih an cawkpiak hna. Cun thlah le don zong Khrihfabu nih ṭuanvo an lak. E siamah niang nih cun Olive member si ka duh tiah tu kha thawng a kan thanh. Galilee Baptist Church in cawnnak rak ngai khomi Galilee Baptist Church e tampi in se kan i lawm tuk. Cun Bethlehem Baptist Church in Bethlehem oh Bethlehem zong tampi in ra kho kaleng kan i lawm tuk hringhran. Peniel Baptist Church in Peniel e kha an tam taktak minung pasarih pariat pakua pahra an si ko kha. Carson Baptist Church E siseh kan siangbawi min chuang Carson nan tam tuk kan i lawm. HTBC Hakha Baptist Church in e kan tampi in ra kho kan i lawm tuk hringhran. Bethel in Bethel Baptist Church in e phu khat te bak an thu lom um tuk zunzun zongah an i zul dih tinak si an fer tuk kan i lawm tuk hringhran. Emmanuel Baptist Church IBC in e siseh kan i lawm tuk. Keimah nih pumh dingin thawng ka va thanh hna i cawnnak ngai dingin tu hi 100 tlawm bik nan i thawh lai ka ti tu kha 101 nan ra kho i lawm tuk. ZBC Zion Baptist Church in cawnnak a rak phan khomi e Zion Baptist Church kan i lawm tuk. Cun Ingshin inntek inn ngei HBC Hakha Baptist Church nu le pa hna innchung ṭhu kho vial e innleng he innchung he nanmah lawng te nan si ko kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Lungphun Baptist Church Chuncung in E an dihlak 100 tungya pahnih kan van ho i pakhat an pastor pa rok phan kho Chuncung Baptist Church in Aw khika le khin minung pathum pali an van dir ko kan i lawm tuk hringhran. Loklung Baptist Church in Loklung e Loklung zong tampi in ra kho kan i lawm tuk hringhran. Tinam Baptist Church in Aw, se annih kha ngaihchiatnak thihlonak an ton lio si caah an von ra kho lo. BABC Buanlung Area Baptist Church in nu le pa hna rianṭuantu hna BABC i ka lei hin ka lei khin tampi an rak phan kho. Tampi ti pathum an si ko kha. Ne lawm tuk. ZABC in Zokhua Area Baptist Church in cawnnak chung rak ngai khomi E si a dirmi he dir lomi he tampi nan rak phan kho. An i lawm tuk. MABC in e tam taktak an rak phan kho. Kan i lawm tuk hringhran. Cun kadang Khrihfabu in kan unau hna hmundang kadang in rak kan telpitu zaangfahnak tein nan kan dirpiaknak lai kan in sawm hna. Ah tam taktak nan dir lo a zunzung mi ah nan i tel e ka khan an um kan i lawm. Cun online chung ah rak kan zoh mi kha cu kan in dir tel tin hai lo ai kan i lawm tuk ti kha van langhter kan van duh i kan van tling pa cang. Tu cu rawl einak lei tuanvo ngeitu nih voksa einak kong hrawng hrang le i kha kutthlirnak van kan tuah piak lai i. Nihin cu voksa ei lomi lawng kha si ko seh law ti arsa le cawsa timi cu thai kip tu le si te ko seh. Voksa voksa ka ei hrim hrim lo timi kha zaangfahnak tein vun kan dir piak ko law. A kut thliar cu dir ko seh. Kha vei ah vun ka re piak ko law. Voksa ei lomi voksa ke ei hrimhrim lo timi kha an dir a ṭha lai kut cu hiti si. Okay, okay, okay. A tlangpi in 25 30 kan ti te lai maw? Mah kha voksa voksa ka ei hrimhrim lo timi si caah khan khika nan phan tikah khan nan duhnak poah ah nan chu lai lo. Mah kha siseh law kan i lawm. Atu hi Pathian nih thlua kan chuahpiak hi kan rian tikah khin 500 cun hika hi chungṭuan le HBA le HBC mun cu kan zoh tikah khin 100 zero bak kan si. E kan i lawm ngaingai. E cucaah cun atu hi vuikhat te ah pek ding cu kan i zuam ko nain atu dirhmun te si ahcun a har ngaingai i cucaah cun ei lei te ah khan vei ah ti kha a har caah khan atu i voksa ei lomi le hika i a ṭhumi paohpaoh kha a vuikhatnak ah si te lai. Cun a vui hnihnak ah khan hika lei paohpaoh kha si te lai. Thaizing kha a vui khat nan nan duh cat nanmah paoh hika le nan ṭhu ti lai lo. Mi ka peng ah nan ṭhu lai maw? Mah kha siseh law e ma cu kan i lawm ngaingai. Thaizing ah arsa le vetina pawl kha kan ti te lai i nihin chuncaw thaithaw i HBC nubu nih a kan timtuah piakmi te kha si. E thlacam caan phan ding zongah thla kan cam piak te ulaw kan i lawm. Kan i lawm. Atu cawnnak vancung pennak chung cawlcanghnak timi tlangtar in kan van cawng cang i kan fian lomi tete le cun hal kan duhmi te kha ca tein inn leng te ah kuang te kan in tuahpiak hna. Mah he aa pehtlaimi lawng kha hal ding kan in sawm fawn hna. A chim lomi a dangpi cu rak kan halpiak sawh hlah u law ti zong kha kan van in nawl hna. Tu voihnihnak Baptist Khrihfabu le thlacamnak timi cawnpiaknak kan van luh hlan deuh te ah hikan kan fanu Pumcin Iang Pumpum Agape Khrihfabu in kan fanu nih thangṭhatnak hla a kan sak piak lai i cu sak dih in cawnnak chung khan kan van lut hna lai. Sawmnak ah kan kut kan van beng ta hna lai. Lawm. khuaruahharnak ngai a si. Hlawtmi le hlawtmi hmang hlaw lo in a kan dawtu misual hawikom ṭha misual dawtu Pathian. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin in dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na kan pe ka Bawipa. Vawlei mi ngei khawh lo dawtnak in a kan dawtu vawlei tahnak in miding mi fel mi le misual bik mi zong a khat bak in dawtu dawtnak in khatmi Pathian dawtmi hna zong nih thei hna seh ti ka duh. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin in dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na kan pe ka Bawipa. Na kan dawt tuk ruangah na nunnak tiang na kan pe na thisen zong kan caah na thlet kan sual leiba na cham dih misual kha miding le mithiang mi ah na kan ser a sunglawi hringhran Bawipa na kan dawtnak. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin in dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na kan pe ka Bawipa. Bawipa na kan dawtnak thusan bang nangmah zong sang chinchin in dawt kan duh. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na kan pe ka Bawipa. Kan nunnak ah hmunhma la dih law nangmah dawt tuk na kan pe ka Bawipa. Bawipa nih sunparnak vialte co dih ko seh. Nihin ah HBA hruainak in voi 88nak Bible Conference ah cawnpiaktu dirhmun in ka dir ve tikah hin khatlei ah keimah cu kaa lawm taktak nain ka lecture kaa tinhmi kha keimah lungfiannak in gist lawng in ka chuah caah khan a tawinak lawng in ka chuah caah khan a chim tu ah khan tam deuh ka rak chim te lai. Mah ca cun hika rak kaimi upatmi zumtu nan dihlak ruahzia nan ka thiamnak lai hmasa bik ah nawlpat kan duh hna. Cun ka upa cu upek cu cauk bak in a kan chuahpiak i a ṭha taktak kan i lawm. Pathian Thiang Thlarau nih hin kan thinlung chungah rian a ṭuan rua tiah ka ruah. Upek Rangnawlpa chimmi le atu ka chim hngami hi ṭhen awk a ṭha lomi thil an si i nihin ni kan ram ah kan herh ko tiah keimah nih ka hmuhmi si caah Baptist Khrihfabu le thlacamnak kong hi tutan Bible Conference ah zapi sinah chimphuan dingin timhtuahnak ka ngeihmi a si ti kha nan sinah hmasa bik te ah chim ka duh. Kan i lawm. I Khrihfabu HBC Khrihfabu dirhmun zong in nan dihlak kan in don hna kan i lawm tuk ti kha hmasa bik te ah biahmaiṭhi bantukin hun chim ta ka duhmi si. Khrihfabu pakhat pahnih nih cawnpiaknak an ka sawm caan ah hin ka chim tawnmi bia a si i hmailei zongah nan ka sawm a si ahcun ka chim ṭhiamṭhiam ko lai. A biafang cu Mirang nih black out an ti. Mihi biafang hi kei cu ka ṭih ngai. Ka ṭih ngai. Pastor te ca zongah ṭih a nung. Zumtu hna ca zongah ṭih a nung. A hlei in nihin Baptist kan ca ko ah hin ṭih a nung rua tiah ka ruah. Cu black out timi cu Laiholh in a tawifiannak in kan leh a si ahcun mah sining i philh a si. Mah sining aa philhmi pulpit cung ahcun a piangthar ngai thlacam zong hallelujah au ṭhat hmanh nih khuaruahhar si. Sinain leng chuah tikah nunnak ah sining ah nunning ah chung i kan tuahmi i aa nunpi khawh lomi khatlei ah Pathian rianṭuantu hna kan tuurun hna hmai ahcun mithiang bantuk in kan um i kan tuurun sinin kan chuah cangka in tuu si loin meheh bantukin nun a hmangmi a nungmi kan lak hen tampi kan um rua tiah ka ruah. A hlei in HBA ram chungah cu bantuk zumtu hna kan tam ngai cang rua tiah ka ruah caah tutan i cawnpiaknak ah hin Baptist Khrihfabu hi hodah kan si? Cun Baptist Khrihfabu nih Pathian kan thangṭhat tikah zeitindah kan thangṭhat ding a si? Pathian kan biak tikah zeitindah kan biak awk a si ti hi kan i fian bak a hau tiah ka ruah caah tawifiannak in timhlamhnak rak ngeimi ka si. Upek cu a hramthawk in kan a hramthawk bak ah kan relter. Kei cu ṭhut bu tein a donghnak maw a donghnak te kha ṭhut bu tein thlacamnak kong he Jesuh Khrih nih zeitindah a kan cawnpiak timi te kha nan ṭhut bu tein rel ding ah kan sawm hna. A zultu hna kha hitihin thla nan cam lai tiah a ti hna. One, two, three, go. Kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu tlung cang ko seh. Kan herhmi rawl nifate in kan pe ko. Kan cung i a sualmi hna kha kan ngaihthiam hna caah kan sualnak kha kan ngaithiam. Cun a harmi hneksaknak kan phakter hlah nan ti lai tiah a ti hna. Kha vial kha si. Mah lengin Jesuh nih thlacamnak kha tampi a cawnpiakmi hna um lo. Nihin belte ahcun kan thlacam bak ah hin ka khuaruahhar. Bible hi pumpak cio in pe awk rak ṭha si lo cu tampi kan chap hnga kan peh hnga cu dirhmun ah kan dir cang. Cucaah cun Baptist hi hodah kan si timi te kha Baptist tuanbia tawi tein kan hun chim ta lai. Baptist Khrihfabu kan tuanbia hi source a dangdang in a um. Asinain kan kan sinak kan tuanbia taktak cu 1608 kum kua in Holland ram ah John Smith amah le mah Bible a rel hnu ah ah hi kan zumh ning hi a hmaan lo i hi Bible sining le Bible cawnpiaknak hi a hmaan bik tiah a rak ruah caah amah le mah kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau in tipil a rak i pe i cu hnu ah a zultu pawl Thomas Helwey le a dangdang kha tipil a pek hna hnu ah cu tipil a pek hna ni cun nihin ni Baptist kan tuanbia hi aa thawk tiah Baptist tuanbia ṭialtu kan pale nih cucu an kan ṭialpiakmi a si. Asinain Bible sining le Bible cawnpiaknak cu Baptist Khrihfabu cu i Baptist Khrihfabu i kan zumhnak a hrampi hi khoika dah hram a bunh ti si ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak si. Thawngṭha cauk chungah a tawinak ka chim si ahcun Thawngṭha cauk pali chungah Matthai, Mark, Luke, John cu chung i Jesuh Khrih cawnpiaknak Jesuh Khrih nih a hmurka lawng si lo a nunnak in a rak cawnpiakmi hna cungah hram a bunhmi Khrihfabu kan si ti kha a pakhatnak ah cucu nihin ni ah hin nan i ṭinpi ding ah ka duh. A dang chim lo hmanh ah mah hmanh cu i ṭinpi phu si cang tiah ka ruahmi si. Cu hlan ah source pakhat a ummi cu Triple J an ti. Jerusalem, Jordan River, John the Baptist timi source pakhat, theory pakhat a um. Cu theory a dang um nain a dang theory kha ka chim ti lai lo. A sau tuk lai ca. Cu Jerusalem i Jordan tiva i John the Baptist nih a chuahpimi thil cu zeidah a si ti si ahcun sual ngaihchihnak si. Matthai dal thum chungah fiang tein a um. Judah ram ramcar chungah tipil petu Johan cu thawngṭha a chim. Nan sualnak kha i ngaichih u law tiin tipilnak ing u. Cu sual ngaihchihnak cu nihin Baptist Khrihfabu kan zumhnak hrampi a si. Cucaah cun Baptist Khrihfabu nih kan zumhnak tlaihtleng pakhat chungah kan i telhmi cu a zummi lawng tipil peknak, tipil innak si. A zum lomi cu zei pastor hmanh nih tipil pek phung si lo. Mah cun salai kan pale nih an chim tawn. Falam ah pastor pa strict ngai mi um i tipil a pek nek i a hal i na zum maw a ti tikah ka zum a ti nain pastor pa nih a zumh lo caah vei fawi tein tipil a pe lo an rak ti. A ruang cu Jesuh Khrih kan zumh kan timi cu tuzing ah upek nih chim kha mu khamhtu tiah kan zumh a si nain bawi taktak ah lak kan duh lo. Jesuh Khrih cu khamhtu ah kan zumh nain kan nunnak pumpuluk uktu ah nihin ni zumtu nih kan i lak duh lo. Cucaah cun a si lai Baptist Khrihfabu hi kan buai khunnak si rua ti ko. Cu tipil petu Johan cawnpiaknak chungah kan hmuhmi cu nan sualnak kha kaltak u, nan sualnak kha i ngaichih u law tipil rak ing u. Cu ahcun Pa le Fapa le Thiang Thlarau kong Jesuh nih chim rih lo. Sual ngaihchihnak kha a si. John Smith nih Bible a rak rel tikah hi cu Reformation tuah dih hnu a si i Bible a hun rel tikah a lung a fian ning cun tipil innak le Bawipa zanriah tuahnak le peknak le a dangdang hmannak kong te hna thil sining a hun zoh tikah John Smith nih hin hlan lio i hruaitu hna Khrihfabu dang hna i cawnpiak ning le amah a lung a fian ning cawnpiak ning Jesuh Khrih cawnpiaknak a hun tahchunh tikah aa khah lonak kha fiang tein a rak hmuh. Mah belte John Smith tuanbia kan zoh tikah nihin tipil Khrihfabu nih ti chung in hnim rak si loin tiin a rak i toih. Pouring timi titoihnak in asinain Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil innak a rak ing. Ti kha Baptist Khrihfabu kan tuanbia chungah kan hmuhmi a si. Cuticun Baptist Khrihfabu cu duhsah tein a hung ṭhang i a hung karh. Zeicahdah Baptist Khrihfabu cu a ṭhan ti si ahcun Jesuh Khrih kha khamhtu lawng ah si loin bawi ah an rak i nunpi ca si. Ka lawh ṭhan lai. Baptist Khrihfabu kan ti tikah Hakha Laitlang i Carson Siangbawi te nih thawngṭha an rak kan chim i khuasak ah tuzang opek na chim cang khuasak ah thuamhang pau suan te tipil ding thonghnih le kum ruk thongkhat le zakua le kum ruk January thla ah siakho nih tipil in ve cu siakho nih cun Jesuh Khrih kha a khamtu lawng ah a cohlang lo a bawi ah a cohlan chih cucaah cun a khamtu a simi Jesuh Khrih a bawi a simi Jesuh Khrih he khan kar an rak hlang ṭi. Siangkhawh cawnpiak a thiam maw? A tuanbia tampi nih kan rel lai lo caah siangkhawh cawnpiak a thiam hlei lo. Hlan lio kan pastor te kha cawnpiak an thiam maw? Nihin evangelist bantukin cawnpiak an thiam fawn lo. Asinain an cawnpiakmi hna nakin an nun nih thawngṭha chim deuh. Cucu nihin Baptist Khrihfabu nih kan i nunpi awk a si. Zeicah? Jesuh cawnpiaknak kha zoh hmanh u. Thawngṭha chungah thawngṭha cauk uk li chung kha keimah nak nan rel deuh lai tiah ka ruah. Jesuh cawnpiaknak hi a tampi a cawnpiak hna lo. Asinain kan nunnak nih a herhmi kha tling lakin a kan cawnpiak. Nihin kan lak i a ummi thawngṭha chimtu hna nih an kan cawnpiak ning hi kan herh ning leng in a kan cawnpiak. Cun cawnpiakmi anih cu a cawnpiak a ṭha tuk, a cawnpiak a nuam tuk, a phungchim a ṭha tuk, a phungchim ngaih a nuam tuk timi ah hin kan lung a kal. Asinain phungchimtu cawnpiaktu i cawnpiak duhmi kha zeidah a si ti kha kan thei kho lo. Kan lung ah kan lung ah kan i chia duh lo. Mah ca cun a si lai Baptist kan vaivuan thli a hran tik i phaikung bantuk i ti aa hninmi khatlei thli hran tikah vu ta aa hninmi nihin kan ram ah tulio ah bu thar a hung chuak ṭhan cang. Mah nih zeimawzat nan thinlung aa hninh hna lai. Zeicaah kan nolh lai kan nolh lengmang ding cu kan sining kan i philh ca a si. Mah ca cun Baptist timi cu Baptist Khrihfabu cu bu dang kan i khat lo. Tlaihtleng ṭha tein kan ngei. Cun kanmah le local church le area cio in zulh ding phung ṭha tein kan ngei dih. Ningcang tein aa hruaimi kan si. Ningcang tein vun nolh lengmang ko ning law ko pek nih tuzing ah a chim bantuk khan Jesuh Khrih cu Lord and Savior khamhtu le Bawi tiah kan cohlan tikah cu kan Bawi sin ahcun thla kan cam tikah hin zeitindah kan cam awk si? Nangmah nak a sang deuhmi bawi kha upat loin va chawn hmanh na rian an phiuh colh lai. Asinain tuchan kan bawi le cu hlen an foi te. Anmah zong mi hlen an hman ca si rua. Mi khan na hlen hna si ahcun an in hlen ve ko lai. Cucu Bible cawnpiaknak si. Mi cungah mi kha va daw hna hmanh. Jesuh nih huat kong a kan cawnpiak lo i ngaihthiam kong le dawtnak kong a kan cawnpiak caah mi kha na dawt hna si ahcun an in dawt ve lai. Na hlen hna si ahcun an in hlen ve lai. Cucu nihin ni kan tonmi thil a si. Cucaah cun biahmaiṭhi bantukin chim ka duhmi cu kannih Baptist Khrihfabu cu Pathian kha pumpak i khamhtu le bawi tiah kan cohlan hnu ah amah fa sinak zumtu taktak sinak langhternak kan zumhnak kha Pathian hmai le Khrihfabu aa pumi hmai ah kan phuan i Pa le Fapa le Thiang Thlarau in tipil a ingmi kan si caah khamhtu lawngin a dong lo. A zungzal Bawi, kan nunnak uktu, kan nunnak lamhruaitu ah kan i nunpi ding kha a hrampi a si. Cu a hram cu kan tlolh sual si ahcun a theipar cu ṭha lai lo. Thingkung cu na cin tikah na cin ningcang a hmaan lo le a ṭhat lo a si ahcun a theipar cu ṭha kho lai lo. Ka chim tawn ke cu a hramthawk kha aa thawk ka ah ningcang loin aa thawk ahcun a donghnak zongah ningcang loin a dong ko lai ka ti lengmang. Zeicah Pathian kan theih ning, Pathian dawtnak kan hngalh ning hi pemh tuchan holh cun pemh taktak a hau. Pemh taktak a hau. Ah, caan hi caan hi a kal cuahmah e. Baptist Khrihfabu chungtel pakhat ka sinak hi kaa uar tuk tu tiang ah hin kaa lunghmuih tuk. Cu lawng a si lo, Baptist Khrihfabu i rianṭuantu pakhat dirhmun in ka dir zong hi kaa lunghmuih tuk. Keimah nih cun Bible cawnpiak ning in ka tuah khawh lomi thil tampi a um ko lai. Asinain ka nun ah kaa sehchihmi pakhat cu Ka tuah khawh lomi kha ahohmanh tuah ka fial fawn hna lo. Nihin zong ah hin keimah pumpak nih ka tuah khawh lomi kha kaan cawnpiak fawn hna lai lo. Chim kaa tim fawn lo. Asinain kan nunnak ah hin hihi a si ko rua, Bible nih a kan cawnpiakmi a si ko rua timi tu kha cu nan nun nan i nunpi ve nan i nunpi ve ding ah siaherhnak ka ngei. Zawnruahnak zong ka ngei. Cun zeicahdah Baptist Khrihfabu hi keimah nih ka uar ti si ahcun kan nunning a si. Kannih Baptist Khrihfabu nunning cu lenglei in rikhiahnak kan ngei kan tuah bal lo. An biachim thiamnak in, an thlacam thiamnak in, an cawnpiak thiamnak in ri kan khiak bal lo kan tuanbia. Ri kan khiahmi cu an nunning a si. Hi nu hi pa hi Pathian a zummi fanu fapa a si si lo kha a cawnpiaknak in ri kan khiah ahcun kan palh kho. Zeicah Khrihfa tuanbia ah hin Jesuh Khrih changtu Jesuh Khrih thlahmi profet ka si tiah thawngṭha a rak cawnpiak mi a rak cawnpiak hna i zultu tampi a ngeimi minung tam tuk an um. Ngakchia holh chim si ahcun thah cawk lo an si. Asinain cu hna an cawnpiaknak cu a dong. Zeicah anmah an thih cun an cawnpiaknak cu a dih. Lairam zongah, Laitlang zongah, Kawlram zongah a hung chuak thluahmah. Asinain Jesuh Khrih cawnpiaknak cu nihin ni tiang a dong lo. Jesuh Khrih a zummi hna nun zong a dongh ding a si lo. Jesuh Khrih cu a thi nain, a pum cu a thi nain, a cawnpiaknak a thi lo. Nithum hnuah a tho ṭhan, a pa sinah a kai i a kai hlanah a thih hlanah a zultu hna kha bia a cahtak hna. Johan 14 chungah nan sinin ka kal lai, sihmanhsehlaw nan thinphang hlah u. Nan caah bawmtu thlarau, comforter, helper, mirang nih kaan thlah hna lai i cu nih cun aan umpi hna lai, lam aan hmuhsak hna lai, aan cawnpiak hna lai tiah Jesuh nih a zultu kha ṭha tein a rak cahtak hna. Cu Baibal pakhat cu kan rel ko nain cu Baibal pakhat cu Baibal pakhat cherhchan cun kan i cawnpiak ko nain minung pei kan si cu kan cu kan i cawnpiak ning aa khat lo. Aa khat. Jesuh hi a zultu hna hmai ah hin rul bangin a zultu kha tikhin rak lampi hna selaw ni ni han kan nih zong kan lam ve ko hnga. Jesuh hi holh theih loin he te rak holh selaw thla rak cam selaw mu a kut hi rak beng selaw rak au selaw nan tuah ko lai. Zecaah kan bawi pe si cu. Bawi nih a tuahmi cu a sal nih a tuah ve hau cu. Bawi nih a tuahmi a sal nih a tuah lo ahcun zeitindah a bawipa nih cu a salpa cu a sinah umter khawh lai? Bawi nih a tuahmi cu a sal zong nih a zulh hau. Mithiang Paul nih a chimmi bia ka duh ngaimi cu Korin kut khat hlei khat chungah keimah nih ka nawl hi cawn u a ti. Keimah nih Jesuh Khrih nawl ka cawn bantukin ka nawl hi cawn u. Asiah Paul cu tah Paul hi zeidah a chim duhmi si? Paul hi hlasak thiam maw a si? Cawnpiak thiam maw a si? Mifim cu si e. Asinain Paul nih mi a cawnpiakmi hna cawnpiak kan kong kan chim si ahcun tuchan sia sia patling oh hi ka nau pa si patling nih chimmi kha si a letama te vun tahchunh i si. Tuchan ni hin Lairam ah hin pastor te nakin phungchim thiam deuhmi kan tam tuk. Mah hi a ṭha nain kei nih cun a ṭha lo ka ti. Phungchim thiam tuk hi ṭih a nung. Thlacam thiam tuk zong hi ṭih a nung hoi. Kan cawnpiakmi hna hi kan nunnak he kan kemh khawh, kan kemh chih khawh lo ahcun ṭih a nung tuk. Sibawi nih mi a zoh tik hna ah a tuah sual ruangah a thih hmanh ah minung pakhat lawng a thi ti si. Asinain phungchimtu pa nih A chimmi kha ningcang loin a chim sual si ahcun aa pummi aa pummi an chungkhat rualchan cingla an dihlak an thi ti si. Mah ta cun cawnpiaknak ah hin ule nau hna nan ralṭha tuk hlah u. Cun nan cawnpiakmi kan cawnpiakmi hna hi an kan cawnpiakmi hi Bible chung i Jesuh Khrih cawnpiakmi he aa khat maw ti zong kha Bible zoh chih peng a hau. Mah cun biahmaiṭhi ka ti tikah hin ka biahmaiṭhi hi nai cheu leng sang i biahmaiṭhi ah cu kan kal ti lai lo. Baptist Khrihfabu kan si caah Baptist Khrihfabu nih kan kalpimi lamte kha kal ko sih. Lungdang ngeih hi ṭhennak si. Lamei. Love song kan sak si ahcun biakinn chungah love song an sa tiang kan ti la. Tu live ah kan zoh men tam pah i live kan thlah ca khan love song hna kan sak si kan cun paya phundang piang kan ruah lai. Baptist Khrihfabu nih kan zulhphung, kan lam, Pathian kan zumhning, doctrine cawnpiaknak ṭha te kan ngeihmi lam te hi Baptist Khrihfabu nih cun zul ko usih. Cun cu kan zulhnak, Pathian kan biaknak ahcun Baptist Khrihfabu nih kan tuah tawn bantuk te hin tuah ko usih. Ziah, mi pakhat khat a ra i kan theih bal lo mi nih kan lakah thil pakhat khat tuah tikah khan a ṭhusanmi mu thil thar a simi cu kan uar cio ko ee. Asinain thil thar paohpaoh zong a ṭha fawn lo cu. Taluk thil hna cu aa dawh nain quality um lo. Naa hruk lai i a thur lai i na suk lai i na ṭaih lai i hlan bantuk chuak kho ti lai lo. Nihin, nizan, nihin, thaizing aa thleng kho lomi, a thar zungzalmi cu Pathian dawtnak si. Pathian dawtnak hi aa ṭhial bal, aa ṭhial, aa ṭhial bal lo, aa thleng bal lo. Jesuh Khrih cawnpiaknak zong hi nihin ni tiang aa thleng bal lo. Thla thlacamnak kong he a kan cawnpiakmi zoh u. Vawleicung thlacam vialte lakah Jesuh Khrih cawnpiak Bawipa thlacamnak tluk i a tlingmi thlacamnak a um lo ti si tu tiang. Cu ahcun kannih nih kan bet. Maw, zeidah kan bet? A zei huaha lo ah hallelujah kan hei bet si le mei. Hallelujah hi Baptist kan pom. Asan ningcang tein kan hman a hau. A sullam kan theih a hau. Zeitik caan dah hman a si kan tuah awk a si ti kha theih a hau. Cucun lenglei i Pentecostal cawlcanghnak nih vawleipi hi a hip tuk influence a tuah tuk ti cu ka chim lan nan theih dihmi si. Asinain cucu anmah movement cawlcanghnak a si. Kannih cu kanmah le kan lam tein um. Cu lam kan zulhnak ah a ṭhami a si ahcun i lak hna usih. Asinain a ṭha lem lomi thil kha cu i lak tuk hlah usih. Kan rawk sual lai. Bia lam phan ah Baptist hi innka innka kan hung tuk. Kan innka hi kan hun tuk tikah hin kan lak ah hin kan fimthiamnak, kan knowledge le education kan kan cacawnnak aa khah lo tikah kanmah nih kan theihthiam ko nain a dang nih a theithiam lomi nak tam tuk ve caah khan innka hi hmailei ahcun hun tuk ding si lai lo. Innka hun ahcun fikfa zong a lut lai, tho zong a lut lai, rungrul zong a lut lai. Thil ṭhalo a luh ahcun kanmah tu kha kan ei dih lai. Cucu biapeh para ka hei chimmi ka si maw? Hal nan duhmi um si le Sasui nih chim bantuk khan ca te khan rak ṭial ko law. Thlacamnak kong he pehtlai in Biakam Thar Baibal nih zeitindah thlacamnak kong a kan cawnpiak? Tipil Khrihfabu tuanbia ah zeitindah thlacamnak an rak an rak ngeih timi le nihin kan chan le kan chan ah zeitindah thla kan cam awk a si ti hi chim a herh ngai ko tiah ka ruah. Keimah nih ka ruahmi si. Baibal pakhat kan rel, kan i tlaih ko nain Baibal kan zumh ning, kan i cawnpiak ning aa khat cio lo. Kanmah lungfian ning cio in kan i lak i kan i cawnpiak cio hna. Cucu khuaruahhar ah keimah nih cun ka ruat lo. Kan nunnak, kan tuahsernak tu hi Baibal cawnpiaknak he kan i hlat kan i hlat lo tu kha a biapi ah ka ruah. Zeiti i kan va kal zongah kal ko hna seh. Jesuh Khrih cawnpiaknak a hrin tharmi regenerated Christian kan ti believers a hrin tharmi tuchan holh cun born again Khrihfa kan sinak hi biakinn chung lawng a si hlah seh. Biak Pathian hmai kan kun i Farasi pa thlacam bantuk i ṭhatnak lawngte le mah tuahmi lawngte phuanmi a phuangmi si hlah usih. Thlacam vialte lakah Bible chung Jesuh Khrist cawnpiaknak ah a tawi bikmi cu ngunkhuai khualtu pa. Misual pa thlacam kha si. Pathian hmai a zoh ngam lo, vancung hmai a zoh ngam lo, a ṭang ah cu mi zeitin a ti kha? Bawipa, kei misual cungah zeiti zaangfahnak ngei ko. Farasi pa cammi cu tam tuk cu ta. Cheuhra cheukhat a peknak te hna chim cu mu. Cun zeidah a chim rih? Hakkauhnak a ngeih lomi te hna a chim. A sual lomi amah a tem komi mipa cu hi pa bantukin hei ti amah sualnak te hna kha hei chim. Asinain sual ngaihthiam a simi thlacamnak cu a tawite. A biafang chimmi zong aa dawh hlei lo. Bawipa, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko. Ya za lo ma? Cu leng cu hlei in ziah kan hak ko. Cun kan thlacam tik zong ah hin a hal lawng te kan hal i mu kan ralchiat tuk hoi. Baptist Khrihfabu tam deuh hi. Zia ralṭhatnak zong kan hal lo. Mah pawl kha nihin thaizing ah kan chim chih lai. Tipil Khrihfabu kan zumhnak hrampi cu Jesuh Khrih cawnpiaknak le Jesuh Khrih nih a nun in a kan cawnpiaknak ah hram a bunh tiah Tipil Khrihfabu hruaitu kan pale nih an kan cawnpiak ning cu a si. Tipil Khrihfabu le a dang Khrihfabu kan i dannak bik cu a kan khamhtu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih vawlei a um lioah zeitindah a rak cawnpiak hna, zeitindah kan nun awk a si, zeitindah Pathian hi kan thangṭhat, kan biak awk a si, thlacamnak he pehtlai in zeitindah Jesuh nih a kan cawnpiak ning a si ti hi ruah ṭhan a herh ko cang. Hlan lio thil sining kha tam tuk kan kaltak rua. Kan sining dihlak hi kan kaltak rua. Thil thar, thil thar kan duh tuk, kan duh tuk ruangah thil hlun hi fawi tuk in kan hlonh rua ti hi ka thinlung ah. Nihin tipil Khrihfabu kan i hruainak ah kan thlacam ning hi kan Bawipa Jesuh Khrih i a kan cawnpiak ning in si loin Jesuh Khrih zumtu Jesuh uh, zumtu hna cawnpiaknak hi biapi deuh ah kan ruah rua. Style. Nihin cu style kan uar tuk. Ani thlacam le phungchim cu ah zei ka ti lai kei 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 ka hman tawnmi hi hei han zumtu Lai holh cun ka thei lo zeitin kan ti lai mi khi oh hei han sa ko seh kan ngeih lo cu ta hei han zumtu kan tam tuk hei han zumtu nih Khrihfabu zong nan kan hrawh kan miphun zong nan kan hrawh cucu Jesuh Khrih khamhtu nan bawi zei nan rel lo si Mi hmai i hei han lak tuk hi ka ri. Ngai cun hi bantuk tin kan chiahpiak man ka lung ṭha lo. Nan tuah tawnmi sa si. Hei han i um tuk hi Baptist Khrihfabu kan sining zong si lo. Cu bantuk hei han rumra cu pei kan duh lo ca cun Baptist Khrihfabu cu dang te kan rak chuahnak si cu. Ziah kan tuanbia zong ṭha tein nan zoh ṭhan lo. Ni ni ah hin a thar in cucu lak ṭhan kan i tim. Si lo. Zeicahdah Baptist Khrihfabu te kan rak dir? Kan i dir hnawhchannak te kha i tlaih peng hna usih. Black out ka timi mu kan sining hi i philh hlah usih. Zei bantuk dah ka si ti hi i hngal peng hna usih. Cucu a biapi ngai tiah keimah nih ka ruahmi si. Tuchan ah hin cawnpiaktu kan tam tuk i aho cawnpiaknak chan tak kan ngeih hnga ti hi lungawṭawm kan um cang. Mah ca cun kha bantuk lungawṭawm i kan umnak cha cun Jesuh Khrih cawnpiaknak kha ngai ko u, rel ko u. Bible te hi kanmah tein rel. Nannih kan cu Bible kan rel lo tuk. Ca kan rel lo tuk. Mah tikah cawnpiaknak huaha lo a phak tikah khan a si bik a ṭha bik te kan ruah. A si hlei lo mah kha. Bible hi mah tein rel a hau. Kawl nih tihtu pawsa, matihtu cawtua. Kan theih ko ahcun mah te ka he rel i maw thawtnam kha tem chin lengmang teh chin lengmang si ko. Cia a herh lo tuk ah kanmah kan sining he aa keih ko lomi hna tam tuk kan cawnpiak kan sawm tik hna hin na lung a ṭaiṭelh nangmah lung awṭawm na um a donghnak ah nangmah nang lawng na si lo a sawmtu pastor te zong kha dirhmun ṭha kan ngeih lo caah lung awṭawm kan um cang e tu kan sining kan tlau cang ko hi ta ti pungsan in ti dirhmun a kan phaktertu cu aho an si lo nangmah le keimah kan santlaih lo ruang a si kan zumhnak a feh lo caah si kan dirhmun kan i theih lo caah si Cucaah Baptist Khrihfabu cu kan zumhnak a tlangpi huap kan chim si ahcun Jesuh Khrih cawnpiaknak a hrambunhmi a si ti kha philh hau si. Bible dang kan zum lo maw? Kan zumh dih. Kan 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 tlaihtleng ah Bible cu supreme authority si. Nawlngeihnak vialte lakah a sang bik a si. Bible cungah ahohmanh nawl ngei kho lo. Cucu tipil Khrihfabu kan sinak ah aa dawh tukmi thil pakhat ah nihin ni tiang ka ruahmi si. Cheukhat Khrihfabu cu Bible cung nawl an ngei. Sinain khakha cu anmah an i training si. Sinain kannih cu Pathian bia, Pathian nih nunnak thaw a chuah hnawhmi a Bible hi kan nunnak lamhruaitu ah, biakhiaktu ah, biachattu ah a sang bik a si tiah a dirpimi Baptist Khrihfabu kan si kha nihin ni ahhin ruat ṭhan hna usih law hmailei ah philh ti hna hlah usih. Cucu kan hrampi ah siseh ti ka duhmi si. Uh, Lairam ahcun ka han tawinak in ka vun ṭial i Lairam ahcun Carson te nupa uh, hruainak in thawngṭha chimnak in Baptist Khrihfabu cu an dir a si. Cu Baptist Khrihfabu cu duhsah tein a hung karh. Thongkhat le zakua le kumriat February ni 16 ah hi biakinn hi Hakha Tipil Khrihfabu Hakha Baptist Church cu rak derh a si. Cu lio ahcun atu State Hall te hin inn te a rak si. Mi saklan ah hin hika zawn te hin tlak biakinn pakhat rak an i pumhnak te rak um. Cuticun a hung an hung hrawh i a hmet a hmet deuh caah Khrihfabu an hun ṭhan tuk an hun ṭhan tuk tikah khan hi biakinn hi sak a hau. Cu biakinn cu an hung sak i cu lio ahcun upek chim bantuk khan Hakha peng kan ti tikah atu Thantlang Thantlang peng vialte a si dih. Cu thawngṭha cu a karh i cu thawngṭha cu mi sinah a hung leng i nihin ni ah Lairam ah Laitlang cu Baptist Khrihfabu ram ti awk tlak in a hung ṭhannak kha a si. Asiah cuti i thawngṭha a karh cu Pathian bia a karh cu a ruang zei ruang bik ah dah a si ti kha ruah hau. Atu bantukin hlan lio ah ahodah evangelist a um? Evangelist an um lo. Evangelist ṭha ṭha an um lo. Kan pa le Pathian dawtnak a theimi nih an theihmi te kha tlawmpal te an chim. An chimmi nakin an nun in an langhter deuh. Cucu thawngṭha a si. Nang cu kei cu kan nun ah hitia te hi a si, kan chimmi cu vairang zat a si. Mirang nih action speak louder than words an timi khi si. Kan nun nih mi hi thlen cu. Kan cawnpiakmi hna zong mi a thlen ko ee. Asinain kan cawnpiakmi hna nih mi a thlenmi hna khi kan nun nih a zulh lo ahcun sau nguh lo. Cu kan pale hna, Baptist Khrihfabu kan pale hna, kanmah chan ah kan phak khawhmi cu ka Pu Mang Kio Thang ka phak. Pension a lak ka si. Cun Pu Van a si. Upa lei ah mu. Pu Van kha vei phungchim a thiam hlei ṭung lo. Kan Pu Mang Kio Thang zong a si, a dangdang tuk hlan i kan pale pawl zong hmanh u. Biachim zong an nal lo. Phungchim zongah hawi an tluk lo. Asinain hlanlio hruaitu kan pale nih an rak i tlaihmi, an rak i nunpimi cu Jesuh Khrih kha a si i Jesuh Khrih cu an nunnak i khamhtu lawng si loin bawi ah an rak i chiah i cu Jesuh Khrih bawi cawnpiaknak nunning cu an nun ah an nunpi tikah Hawi bantukin cawnpiak biachim holhrel an thiam lo nain minung tampi nunnak an thlen khawh. Nihin nang le ke zoh hmanh u, cawnpiak kan thiam tuk nain kan chungkhar kan thlen khawh ṭung hna lo. Cawnpiak kan thiam tuk nain kan nupi le kan fale kan thlen khawh ṭung hna lo. Cu dirhmun ah kan dir. Cucaah cun kan sining, kan nunning, kan zumhning hi fak deuh in i purhdah kan hau cang. Ti kha zing ah hin hon chim chih ka duhmi kha a si. Cu 1908 February thla ni 16 i Hakha rak derhmi, Hakha peng rak derhmi Khrihfabu cu a hung ṭhang atu cu tefa tampi a hung ngei. Nihin ni ah hin minung tampi Pathian rianṭuantu ṭhaṭha tampi kan chuak. Cu Pathian rianṭuantu ṭhaṭha lak zong cun mah pawcawmnak a kawlmi zong kan um ve hoi. Norway i siang ka kai lio ah hin anih hi Lutheran Khrihfabu an si caah Lutheran pawl i an mission field hi Tong Tong Africa a si. Africa ram deuh khi si. Mah ca cun Africa ram ah khin Lutheran Khrihfabu an tam ngai. Cun Mennonite Khrihfabu zong an tam, RC zong an tam. Cun tu 1054 ah nichuah le nitlak te an rak i ṭhen caah Orthodox pawl Khrihfabu zong kha tampi an rak um ve. Khatlei ah Catholic zong nih Roman Catholic zong nih mission field an tuah caah Catholic zong tampi an um ve. Mah in minung tampi an rak kai ka hawi le hi vai ah anmah Norwegian Norway minung dah ti lo a dang paohpaoh hi minak an si. An lak ah hin a ngo bik a si. Khuaruahhar bak a si. I bia kan i ruah tawn hna i an timi cu kannih cu a ti kan khua ah hin inn hradan ah biakinn a dir an ti. Kawl holh cun se ing chia inn hradan ah biakinn a dir i biakinn cu biakinn cu a tam tuk. Zeicahdah mah cu biakinn cu tam tiah pawcawmnak an hman ee. Khrihfabu dirh ti hi a ruang tampi um lai. Africa sining i kan chim si ahcun pawcawmnak si. Cu rian cu Jesuh nih hin a kan fial rua lo tiah ka ruah. Jesuh a kan fialmi rian cu mi caah thilrit si lo ding, mi nih ṭih tukmi si lo ding, mi caah kut a samh i mi caah vel a ngei i mi caah nun a siangmi si kha Jesuh nih a kan fialmi a si rua ti hi kei Bible ka rel ning ahcun cutin kaa fiang. Kha Hakha ah Khrihfabu dang luhnak mu Hlimsang movement kong hi upek nih Dimin thesis a ṭial i bia nan hal tik sual sile upek nih kan bawmh te lai. Hlimsang cawlcanghnak hi a tlangpi in a thi cang kan ti nain a hrik kha thi rih lo. Hrik timi hi a thi har tuk. Tu lio i ṭihnung ngaimi saram hrik Mirang nih mite an ti M-I-T-E mite. Mah nih a sehmi hna hi ṭha te i i thlop manh lo ahcun thih si ko. Kanmah Hakha zong ah hin a thimi ka han ukhar fapa te si ah cun a dangdang zong a thimi an um. Cu mite timi te cu vei ah hrik pakhat te khi si. Cu sehmi te nih cun nunnak takpum chungah khan i thlop manh lo cun a kan hrawh dih. Cu Khrihfabu dang kan ti tikah a hlei in langhter ka duhmi cu Hlimsang movement kong hi a si. Baptist Khrihfabu hi movement in a kalmi kan si lo. A ruang cu nihin Khrihfabu cheukhat kan cawlcanghnak ah hlimsang cawlcanghnak i a hun chuahpimi theipar tete a nung rih tiah keimah nih cun ka hmuh. Tahchunhnak ah laam le kui. Cun aukhuan. Thlarau nih a ka chimh, thlarau nih a ka fial, cawimawi, cawimawi te hna hi kannih cu Pathian cawimawi lo in dawkaw minung kan cawimawi cu. Pathian cawimawi lo in dawkaw cawnpiaktu kha kan cawimawi cu. Pathian thangṭhat lo in dawkaw hlasatu lai kan thangṭhat deuh hna cu. Mah ta cu ka chim tawn kha ka cu. Hla an sak tik i kut bengh piak zong ka duh lo. Kan kut kan benghmi cu Pathian ca a si ahcun beng u. Hlasatu nih a rian cu Pathian thangṭhat a si i cu Pathian a thangṭhat ruangah na lung aan ton tuk si ahcun na kut beng. Asinain na bengh hnawhchanmi kha hlasatu a si hlah seh. Pathian sin a si seh ka ti lengmang. Zecaah Pathian pe kan biak cu a sang bik nawlngeitu Pathian thangṭhat kha Salm cauk chungah hrihra a simi tingtang in Pathian cu thangṭhat u ti cu mu. Pei bengh ning a si ko. Asinain kan benghmi hi kan tlanval lio i stage show kan rak zoh i hlasak thiam deuhmi aa dawh deuhmi thangpi pei kan rak bengh piak hna le fifik hna kan rak tum bantuk kha a si awk si lo. Cucaah kannih cu a nungmi Pathian a biami kan si ti kha kan philh lo awk a si. Kha cu kong cu bia biapeh par ah ka chimmi si. Ka biapeh par ah tam tuk ka chim ahcun ka bia nan ngai duh sul lai lo. Siangbawi hmanung bik Robert G. Johnson nih a ṭial ning ahcun Hlimsang movement hi 1943 hrawng ah Mizoram Aizawl in Hualngo Falam a hung phan i 1958 ah Hakha area chung i a ummi tui ka chimmi Dawn tu ahcun Thantlang peng si Dawn te hna Ralpel te hna cun Bungtlang le Lungler le Ruabuk hna a hung phan ti si. Cu hna an cawlcanghnak nih an cawlcanghnak kha an zoh tikah ṭhathnemnak a um lo. Laimi caah ṭhathnemnak a um lo. Laimi pumsalei kan ṭhanchonak caah ṭhathnemnak a um lo. Thlarau lei kan ṭhanchonak hnga ding caah zeihmanh ṭhathnemnak a um lo. Cucaah cun kan siangbawi te nih cu cawlcanghnak hlimsang movement cu fakpi in an rak doh. 1962 ah thlanglei Laitlang Matupi lei tiang a hung karh. Hlimsang cawlcanghnak nih Laimi caah zei ṭhanchonak a chuahpi lai lo tiah siangbawi te nih an hmuh caah hlimsang pawl cu 1963 tu cu CBC si cang ZBC meeting storm i tuahmi EC meeting ah biachahnak an rak tuah i hlimsang pawl cu kham ding an rak ti i an rak kham hna. Johnson Siangbawipa ṭialmi zongah a um The Chin Church History cauk zongah a um i carel deuh nih cucu rel nan rel chepnak lai kha sawm kan duh hna kha ka kal thluahmah i minute nai cheu hrawng caan kan ngei. Presbyterian Presbyterian Khrihfabu ve ah a hung phan Laitlang ah a hung phan. Presbyterian Church hi Mizoram in Laitlang ah a rami Khrihfabu an si i 1946 hrawng ah an dirhmi a si. Falam le Kalaymyo ah tam deuh cu an um. Cun Lusei miphun lakah hi Khrihfabu hi a tam bik. Chan cu Khrihfabu kan zoh tikah hin mu Khrihfabu sinak hi tampi hmuh khawh a si. Mizoram cu Presbyterian mission field a si. Cucaah cun cu Presbyterian cu khuazei dah a rat? England ram in a rami a si. Cu cawnpiaknak in a ṭhangmi an si ve tinak kha a lang. The Methodist Church, Methodist Church timi anmah nih an i ti caah khan The Methodist Church dah ka ti ve. 1925 hrawng ah Mizoram in Kalaymyo peng i a rak pemmi Mizo hna sinah a hung karh. Methodist Church, Methodist Khrihfabu zong hi mu kanmah belte hin Methodist hi kan tlawm ngai Hakha hin. Cun Presbyterian zong hi mi tlawmte kan si. Siangbawi Joseph Herbert Khup nih 1918 ah a rak ton hna i Baptist Khrihfabu chungah a rak khumh hna. Asinain Baptist Khrihfabu cawlcangh ning le annih an, an nunning an cawlcangh ning kha aa khah lo caah an rak i nuam lo, an lung a rak tling kho lo. Cucaah cun Mizoram Presbyterian pawl kha hun kan zohkhenh u tiah an rak nawl hna ti si. 1925 ah Khup Sang Bawipa le Burma Christian Council atu cu MCC Myanmar Christian Council upa hna an rak i ton i tonnak an ngeih hnu ah Methodist Church cu an rak dirh. Methodist Khrihfabu chungtel zong hi a tam deuh cu Lusei miphun an si ti kha kan tuanbia chungah a um. Na mitku ma? Kei cu ka mitku lo hi. Ah, si mitku mitku lo nak si kan na kan kan van ve mak na chang sum phun lo te. Oh. Hla fung khat te ka mun sa ta lai maw? Mitku bu i thawngṭha bia ngaih cu ka zaang nan fak tuk. Zeicah keimah zong mitku bu bia ngaih cu ka zuam ve lo. Kan naunu nih solo vun ka sak piak ta lai pakhat khat nih. Nitin kan lennak lei cung hi Satan penmi ram a si bangin kan nunnak taksa nih a tuar khawh lo tiangin tukforhnak kan in theu tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansan nak phunkip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem theu tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si cang. Voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thi cikcin in a kan hruai. Sualnak thong ah kan tla tawn. Leitung ngei le chia chaw le va takpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ah. sut kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem theu tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Remdo a kan sakpiaktu kan naunu cungah lawmnak tampi kan ngei. Laimi Kawlmi sin i rian kan ṭuan ah hin harnak tampi kan tong. Kan i chuahsualmi zong tampi a um. Biafang kan hmanmi kong zongah vei khi kan holh a si lo caah khan kan thiam lomi kha kan i fahsak lo, kan ning a zak lo. Asinain kan chimmi cu roling ngai ve tawn. MIT kan pale lak ah hin a hmasa pawl ah hin vei ah Uhup Reverend Dr. Cung Lian Hup Nancy pa cun ka pa Mah Hlawn pa kan ti Reverend Dr. Edmund Zabik Sangpui pa mah te pawl hin si. Cu lak i upat hnu i siangkai cu si lai. Ka pa Mah Hlawn pa hi holh a har bik. Class chungah hin siangngakchia pa pakhat kha atu le atu a chuak lengmang i a zoh ko. Kei cu cawnpiaktu si cu mu. Saya si tikah khan siangngakchia class cu minung 40 sawngma khan va si i vei an tlawm te cu i cinken awk khan a foi te. Pakhat pa kha a tho leng ah va chuak a rak lut. Tlawmpal a um i a tho ṭhan a rak lut ṭhan. A vui thumnak kha cun ka pa Mah Hlawn pa kha celh ti lo. A ra i hei kong ṭha yat a ti. A diar i a timi cu mingka yakhu ne yakhu a pin thot de tin ti. Kha cawnpiak lio sinain yakhu le yakhu leng chuah ngah ko. Ka kan cu kan i kham hna lo tinak kha ka chim duhmi si. The Assembly of God atu cu EAC tiah si cang. Assembly of God AG Khrihfabu Hakha i an rak derhnak kha si. Mah hi hi ka palh lo ahcun Uchung Adipa Reverend Joel No Cung Lian BTH thesis lio ah hin research ka rak tuahpi i an tuanbia ka rak hal i a cauk zong kaa chiah rih. I a tampi a um sinah khan a rauh lai ca khan a herhnak te lawng ka hun ṭial lai. Assembly of God AG Khrihfabu hi 1960 hrawng ah Tahan Kalaymyo i a ummi Lusai miphun hna sinah an rak derh nain an ṭhangcho lo. Tidim peng ah Reverend Hau Lian Kham cu Baptist Khrihfabu nih an rak chuah i Assembly of God cawlcanghnak ah a hung i fon. chim duhmi te a um. Hau Lian Kham hi Baptist a rak si. Sinain Baptist Khrihfabu ah a cawlcanghnak le thil a ruang a rak um lai cu kan theih lomi thil tampi um theih lomi chim kha ṭha lo. Ma cu si men le ti ruahdamh chim zong kha ṭha lo. Kan theih lo ca mu. Khrihfabu in an rak chuah i Assembly of God cawlcanghnak ah khan a rak i fon. Hakha ahcun January nikhat 1979 keimah ka chuah hnu si. 79 Assembly of God Khrihfabu cu an hung dir. Hmasa bik an hruaitu hna cu Reverend Myu Chit le Ahung an si. Ahung timi cu tu hi America um cang rua. Mah kan thih tak cang ni ka thei ti lo. Mah hna kha an rak si. Cuticun Assembly of God AG Khrihfabu hi Hakha ah a rak dir tinak kha ka chim duhmi si. Ka chim hnawhchanmi te kha hnu ka vun chim ṭhan te lai cu. Ka chim hnawhchanmi ka chim cang khan cun cawnpiaknak ka dih cang lai thai nan ra sual ti lai lo. Thongkhat le The United Pentecostal Church of Myanmar UPC 1965 i Mizoram i revival cawlcanghnak in a rak i thawk nain Khrihfabu tak in an hung dir cu 1972 ah a si. Hi UPC cu Reverend Ral Bawi nih a derhmi Khrihfabu a si i founder system in kalmi Khrihfabu a si. Kha Church of Jesus Christ a hnu ahcun a hnu ahcun Believer Church of Jesus Christ a si i atu belte hi na sung hi Uchung le Sir Stephen nih na ka chimh dah ti lo cun azin nan thleng ka thei ti lo. Believer si ti nan thlen cang. BCM si ko ti ko. Si BCM si ko. Kha mah kong khan buai ding si lo. Baptist Khrihfabu cawnpiaknak kha a hung tling lo a lung a tling lomi zumtu cheukhat nih Khrihfabu thar cu 1975 ah an hung dirh. Cucu Church of Jesus Christ tiah an auh. Mi a dirhtu hi kanmah Baptist ṭhiamṭhiam tam deuh cun rak si. A rak thawktu hna cu Pu Hrang Mang le Pu No Chum, No Chum an si. Tu cu bishop si cang. Anmah le anmah cu Church of the Born Again tiah an rak i ti. 1992 hrawng in Church of Jesus Christ Khrihfabu cu an hung i ṭhen. Church on the Rock, Church of Jesus Christ local le atu Believer Church of Jesus Christ hna an hung chuak. An i ṭhennak a ruang hi crusade ruangah a si. Cu crusade cu a rak pin ṭhan tuk i kan tlanval lio si. Zeitluk in dah cu crusade nih cun mi thinlung chung rian a ṭuan ti si ahcun sianginn chung i ca kan cawn i kan ṭhut lio ah khin khung khi cabuai khi thung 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 vui nga hrawng kan cumh ahcun a kuaih cang hna. Mah ei aa pummi ngaknu no tete kha a kuaih cang hna. Cu music bak na cun a kuaih hna. Cu ka ruat lengmang i thlarau cawlcanghnak ma si hnga aw ka ti. A si ko lai thlarau si ko lai. Nan thiang thlarau cu si lai lo tiah ka ruah. Thlarau cu tampi cu si lo ma. Tu nan ngeihmi thlarau hi thiang thlarau maw si thlarau dang dah si ti hi vai vun i dap tuah maw. Thlarau dang hna si cun vai ṭih nan nung lai hi. Ha Full Gospel Baptist Church tu hi kan lakah Laitlang an hung karh ngai. Gospel Baptist Church cu Falam Baptist Church in a hram aa thawkmi a si. Falam Baptist Church i rianṭuantu pastor minung pasarih hna cu an rianṭuannak ah an i nuam ti lo i 1983 ah bu an rak dirh. A hnu ah Gospel Baptist Church tiah an hun thlen. Annih cu Baptist zumhning in a kalmi an si caah Baptist sect tiah ruah an si. Lairam chungah a hmasa bik derhmi Khrihfabu cu Baptist Khrihfabu kan si. Roman Catholic chim lo ma. Baptist Khrihfabu derh hnu ah a dang dang bu pawl cu an hung chuak. Baptist Khrihfabu hi hmasa i a dirmi rak thawkmi Khrihfabu kan sina in nihin ahcun kan hnu i a hung dirmi Khrihfabu cawlcanghnak nih a hun kan hip influence ngai. Kan biafang hmanmi ah siseh, kan thlacam ning ah siseh, Bu thar biafang le cawlcanghnak a hung lut ngai cang. Cucaah tutan HBA Bible Conference ah Baptist Khrihfabu le thlacamnak kong hi a hleikhun in kan chuahpinak a ruang cu a si ti kha a ruang ti kha ka hun langhtermi ka si. Kanmah sinin a chuakmi nih cawlcanghnak pakhat an tuah i cu cawlcanghnak cu nih cun kanmah kha influence a hun kan hip than. Cucu zeitin nan ruah cio mu? Kei nih cun zeitin hmanh ka hi ruat lo. Zeicah anmah cawlcanghnak pe si ko cu. Mah kha ka buaipi lo, ka buaipi cun ka keimah kaa sungh cu. Zan it khalo hngilh khalo ka um lai kaa sungh tuk zeihmanh miaknak um lo. Asinain an cawlcanghnak le kan cawlcanghnak cu aa khah lonak um lai, aa dannak um lai. Asinain cawlcanghnak kha biapi lo. Ka chim tawnmi, kan chim tawnmi tuzing sia pek zong chimmi kha a muru kha biapi. A muru kha biapi. Cu a muru te kha kan thlau lo kha hau. Anih nih cutin an ti ah kan ti ve awk a si. Phung si lo. Phung si lo. Anih nih cutin an tuah i kan tuah ve awk si. A ṭhami um si kan tuah lai. Zapi ca a ṭhami um si kan tuah awk si. Kan tuah ding si lo. A hlei in nihin ni ah tu kan hung lut lai. Kan thlacamnak kong hrimhrim ah Preaching phungchimnak kong hi Dr. Sikhia ramdang a kal hnu ah keimah nih ka chan i ka chim. Preaching cawnpiaktu nih hin an huat bikmi cu awthlen a si. Zapi sin i kan chimmi kan holh ah kan aw phun dang. Pulpit cung kan kai bak hin cun zo hun ṭhuat kan lo. Kan aw khi phun dang tin thla kan cam nakin hallelujah kan timi nakin hallelujah hei ti bantuk. Thlarau in a khat khunmi hi kan lo. Nan thlarau cun an khat ko lai e. Thiang thlarau ma si thlarau sawhsawh ti kha. Cu bantuk cawlcanghnak cu kan uar tuk cu. Cucu dawkaw style kan timi cu si cu. Form style kan timi cu si. Kannih cu a chungmuru kha kan kal tak i a leng par pavuan ah khan kan i nuam. A style ah khan kan i nuam tuk. Jesuh Khrih cu a sining zoh u. Rumra pumrua muisam zeihmanh a ngei lo. Vawlei ah a ra i Paul cakuat kan rel tikah vawlei ah a ra i a niam bik sel sinak kha a lak kanmah nak hmanh a niam deuh mi sel sinak kha a lak. Ka cauk Dimintesis ah hin incarnation timi kha ka ṭial i Johan dal khat caang 14 nak kha chakchan ka tuah. Filipi chung ngan pahnih chung ta chakchan ka tuah. Bia cu titsa a cang i kan lakah khua a sa timi kha cherhchan in ka ṭialmi si. Kannih cu hei han pe kan uar tuk cu. Jesuh nih hei han a kan cawnpiak ṭung lo. Hei han ngai a ummi kha hodah a si? Ahodah a doh hna Jesuh nih? Nangmah keimah bantuk Farasi pawl kha tawh kan doh cu. Lama lenglei ah thiang ngai bantuk um i khiangrang puanrang rumro thlarau in khat ngaimi i umter i chunglei i thlan bantuk i nunnak a thut in thummi nun kha Jesuh nih a doh mi si. Cucu kan chim lai. Baptist Khrihfabu zong nih kan dohmi si. Hi chunglei i nunnak ngeih ṭung lo i lenglei pianthar tuk hi kan huat. Biafak deuh kan chim si ahcun kan fih. Mah cun ya Jesuh Khrih a zummi khamhtu le bawi tiah a cohlangmi hna nih leng hi kan zoh tuk. Khatlei cawnpiaknak hi kan uar tuk hna tikah zeidah chuak? Nan thih nan lo i nan ruak an fimtu hna pastor te hna zei relo nan hmang cu. Nan ningzak lo ma mi? Nan ningzah ding si. Fak deuh ka chim si cun mu. Nan thi le nan loh caan ah he ti zan khuade hla an sakpitu hna, thla an campitu hna, nan ruak an fimtu hna, an rultawltu hna kha ziah zei rel lo in nan um hna. Cucu Jesuh cawnpiaknak si lo, Bible cawnpiaknak si. Mah hi te hna hi a herh ko rua tiah ka ruah caah ka chim chih. A dang nih an ti ti hlah u. Hi kong a si cun thawngpa nih ti ti ko. Ka ti ka cu ka chim ko. Mah ca cun Jesuh Khrih cu zeicahdah na up kan upat lai lo? Kanmah nih kan kawl hlan ah pei a rak kan kawl cang cu. Kanmah nih kan hmuh hlan in pei a kan hmuh cang cu. Asiah Jesuh Khrih cu a sang pin ma kan kawl kan kawl lo a niam tein nangmah le keimah bantukin thil aa hruk Kan sinah rawl a ei, kan nun aa hrawmmi a si. Cucu incarnation kan timi a si. Cucaah cun area lei zong in a rami zumtu kan unau nan um caah nan pastor te kha upat ko hna u. Thluachuah nan hmu lai. Cucu fakpi in hmailei zongah nan i nunpi dingah ka duhmi si. Hei chim ahcun Norway ka phak ka hin Stavanger Chinchas timi ah khan pastor ka ṭuan i thla thum chung phungchim an ka pe lo. Ah, an poi lo ka ti. An chim. Thla thum hlan deuh te ah khan Sunday school caan hman sim ahcun phungchim an ka, an ka thiah, phung ka chim. Thla thum thla li a hung rau i seminar te ka tuahpi hna. Ka cawn ka cawnpiak hna. Thlaluknak ah ka cawnpiak ṭhan hna. Kum khat ka um ahcun phungchim thiah khawh a si ti lo. An lung a fim ciammam i an phungchim caan hmanh ah khan keimah khan ka hoih. Keimah tu ka re thei cang. Zeiruangah evangelist nih influence an rak tuah tuk hna. Cawnpiaktu dangdang nih influence an rak tuah tuk hna. An thlacam ning cang tiang zong khan kha si ti khan Pathian kan biak ning hi a mu a muru kan tlolh ahcun tlau si. A tlau kan tlau. Na tlau hnu cun kawl thlarau biaknak lei a tlaumi cu kawl nan har tuk. Mu zuding le sa ei kawl khi a foi deuh. A din tawnnak, a um tawnnak a va kawl i hmuh khawh si. Nan nih pawl nan tlau cu tlau len si ti nung tuk. Biaruah khawh zong nan si lo. Bible zong ceihti khawh nan si lo. Nanmah kha nan fim bik. Nanmah kha nan thiam bik. Nanmah kha nan thei bik. Nan pastor te thlacamnak zong ke ngaih nan duh lo. Cu bantuk cun um kan hmang. Nan nih cu nan si ka tinak si lo. Nan nih cu vei ah vei a lungfim mi dawk nan si cu piangthar bak mi. Kha a hleihluat tam tuk kan chim si ahcun HCB lei nih warning kan pek sual lai. Mah ca cun tuzing ka hin biatlang kom bantuk in chim ka duhmi cu a pakhatnak ah kannih cu Baptist Khrihfabu kan si. Baptist Khrihfabu kan zumhnak cu Jesuh Khrih cawnpiaknak thawngṭha cauk chungah hram a bunhmi kan si. Cun kan tlaihtleng chungah aa telmi cu a zummi lawng tipil aa pemi Khrihfabu kan si i cu kan zumhmi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kan caah vawlei ah a chuak i kan sinah khua a sa i an tuk an velh hnuah vailam ah an thlai i nithumnak a thomi Jesuh Khrih khamhmi khamhnak a cohlang i cu Jesuh Khrih a kan khamhtu cu kan nunnak uktu bawi ah a cohlangmi Khrihfabu kan si ti kha zeitik hmanh a philh lo ding. Kan khamhtu kha kan nunnak uktu bawi ah chiah zungzal ding philh lo ding. Jesuh Khrih cu a pa sinah kai i cu Jesuh Khrih ai ah Thiang Thlarau Pathian nih a kan pek. Thiang Thlarau in kan sinah cu Thiang Thlarau cu zeitik hmanh ah daithlanh lo ding a si. Kan pa Reverend Dr. Simon Pau Khuan In nih a chimmi ka duh ngaimi cu Baptist Khrihfabu nih hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi kan daithlanh tuk a ti. Kan daithlanh tuk a ti. Cucu a si ngai taktak ti ka ruah ve. Asinain nihin ni zumtu hna kan kiangkap i ṭhithruainak i Thiang Thlarau, Thiang Thlarau an timi cu a thur tuk. Keimah ka hmuh ah mu, keimah mit hmuh ah a thur tuk. Pathian an thangṭhat ning hi ka cu ka ngaihchia tuk. Atu ah hin zeidah a si? Hlan lio ah khan nan um men lai. Tong i thlacam i lu tong i phuk a tlumi kha zaangfah tein a tlu balmi kan um ma? Nan kut nan thler ngam lo sila ṭhu ko. Nan tluk le ṭha. Nan tluk kha uar hlah. Tluk hi uar tuk ding si lo. Tluk len fei te cu. Pe thum pe ruk i fim len fei te. Baka kha si. Ramdang kan um lio chungah hin tluk he an uar tuk. Pakhat a ra, thlan campiak a hlawt bak a hlawt mi an um. Cheukhat cu vei thlacamtu pa nih siama hi ka tinga ti thla ka cam ah hin ti hin a hnu lei pakhat nih rak hngah cang. Ani kha ti te khan a ngal i a hnu lei pa nih khan a ih ta. Cun ti khan maki thlacam kha thlacam ha pehtlai mi si. Thlarau ṭhawnnak phunkhat a si lai. Asinain Thiang Thlarau cawlcanghnak a si lai ti ka zum bak lo keimah nih. Zeicah a tlumi vialte an nun kha a thaizing ah anmah nun a si ko. An biachim zong an i sum lo. An din ei zong an i sum lo. An tuahsernak zong an i thleng lo. Cu biakinn chung caan khat te tluk kha cu kei ka caah ka holh ka hna si ahcun a ṭhu san lo. Paul bantuk i nan tluk kan tluk si ahcun tluk ṭha si. Sining dihlak, nunning dihlak a dih umnak in Paul cu aa thleng. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Cu Paul thlennak cu a miphun hawi caah san a tlai. Ṭhathnemnak a ngei. Cu Paul thlennak cu nihin nangmah le keimah ca zongah san a tlai. Kum zat a si cang? Kum thong hnih leng a si cang. Asinain nihin nan nih kan nih tite ti tluk kha santlaihnak a ngeih ahcun a ṭha tuk lunglawmh awk a si. Sinain tam deuh kan chim si ahcun santlaihnak zeihmanh a ngei lo. Santlaihnak zeihmanh a ngei lo. Ka hawipa hi MIT ka hawipa hi doctor tu cu doctor si cang i Reverend Dr. San Lian kan ti Zotung mi si. Rangoon MIT nih Buddha Buddha Bata sianginn ah Buddhist University ah sianginn an kaiter. A kai hlan ah Buddha Bata asinain Khrihfa a thlengmi phungki pa sinah kum khat chung a um. A beidam philosophy tha tein a cawng. Buddha Bata zumhning thil sining a cawng. Cu pa nih a kan chimh tawnmi cu kei hi saya a ka ti cu keimah nakin junior deuh mi sinan vaya amah amah hnu amah hlan ah pastor ka tuan i saya a ka ti. Saya atu thlacam i an tlukmi hi mu a ti. Phungki pawl nih cun an huat tuk a ti. Phungki pawl nih cun an a ṭhin an ci lo tuk a ti. Zeicah ka ti. Mah pawl cu a ṭhet lan aulan thiam in an tuah khawh dih. An tuah khawh dih mi si. Mah ca cun mah hna phungki sin i mission rian kan ṭuan lai kan ti si ahcun kha bantuk kha cu i kalpi lo ding a ka ti. Kha bantuk i cawnpiaknak phun in nan kal si ahcun phungki pawl kha nunnak nan thleng kho hna lo, kan thleng kho hna lo. Cu nih cu khua a ka ruahter tuk. Boda Bata channel khi vei ah like a tuahmi follow tuahmi um sile va zoh hmanh u. Eh an rit dan khi nihin kan rit ha khat ko cu. An lam dan le nu hna an hi pei di ve ko khi. A ril hna an ril cu silamai. Kha bantuk te na kha anmah lak ah khan thil tampi a ummi si. A hlei in Yon data ah a ummi si. Yaw data cu kan chim si ahcun zei kan ti lai Bodah bata a sit le sit lo an i cawhnak tam biknak hmun si. Kha mah ca cun kannih cu kannih kan zumhmi Thiang Thlarau cu a dingmi Thiang Thlarau a si, a thiangmi Thiang Thlarau a si, a fimmi Thiang Thlarau a si. Dinnak a kan cawnpiaktu, thiannak a kan cawnpiaktu, fimnak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau a si. Hruhnak ah a kan hruaitu Thiang Thlarau si lo. Chungkhar buainak ah a kan chuahpitu Thiang Thlarau si lo. Kannih cu a thiangmi, a dingmi, a ṭhami, lam ṭha a kan hmuhsaktu Pathian Thiang Thlarau nih hruaimi Khrihfabu zumtu kan si caah cu Thiang Thlarau Pathian sin i thla kan cam tikah i ralring hna usih. Kan biafang hmanmi zong i ralring hna usih. Kan midang nih an tuah ve tiah cawng hna hlah usih. A cawn zia na thiam lo na hmual pho lai cu ningzak si cu thil timi mu. Ah kha vea zan le ka pe te lai. Ma vial si lo ti kha ka lawm kan caan tlai sinah caan kun pek lai mu. Kan i lawm tuk hringhran. Uh, tu cu chun chaw einak caan kha van phan cang i zinglei a kan cawnpiaktu kan siate kan pa le pahnih cungah kan i lawm tuk hringhran. Cawn cawnnak chung zongah ṭha bik in thazaang chuah i kan ti lai nan thinlung dihlak in nan ngeihmi khi kan van in hmuh hna ca zongah kan i lawm tuk ti kha chim kan duh. Tuni kan ei dingmi ti le rawl hi Khrihfabu i kan nu le hna nih timhtuah piakmi a si i kan tirawl ca hin hmun khat te hin ka tein kan cam cia lai i va phak bakin van ei colh khi a ṭha bikmi si. Cucaah cun kan tirawl caah thla kan campiaktu dingah hin Reverend Nitin Par MABC kan pastor si lai i hmai ah rak chuak lai i cu thla cam hlan deuh te ah zapi kan si caah tunai kha thawng thanh cia si cang ko. Hodah a chuak hmasat la, hodah ei hmasat lai ti kha hika hin HBC associate kan senior kan pastor nih hin thawng a von kan thanh lai i amah thawng thanh hi duh nung tuk tiah timi nan um caah kan von sawm ṭhan. Nan philh sual lai ca khan ka vun dir ṭhan mi te kha a si. Atutan cu a weekend-nak a si caah khan kan ngaithiam u law thaizing lei cu kan zapi te a si khawhnak hnga kha timhtuahnak kan ngei lai i kha Seno si zongah hika hi State Hall lei si zongah khan timhtuahnak kan ngei lai. Nihin tu cu a ruahzia kan thiampiak ko u law. I cucaah cun hika lei paohpaoh kha a week-khatnak si lai i cu pinah hi paw kha a tel ve lai. Hi paw kha rianṭuantu paw kha si ca te. Hi ma khan nu khan nan hi paw kha si te lai ka lawm. Kan zate thlacam hna usih. A kan daw biktu Pathian kan Pa, nihin ah kan herh tukmi i chimh i cawnpiaknak caan ṭha atu caan tiang lam na kan hruai kan i lawm tuk hringhran. Atu hi kan nunnak nih a herhmi ti le rawl a thar in kan hmang lai. Kan dihlak a thianghlim in kan hmanter law kan pum ca damnak le ṭhawnnak a kan petu a si i a nungmi nunnak le pum nih nangmah sunparnak an pek khawhnak ding tiangin thlua kan chuahpiak ko. A kan dangtu, a kan petu kan nu le cung zongah na thluachuah a thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk, Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Hello, hello. Sullam pakhat chung chuncaw thaithawh ei ding si caah khan a vui nihnak kan timi kan nu le kan pa le hna vei ah chikkhat te lawng si ko lai. Chikkhat te lawng si ko lai. Voksa ka ei lo timi kha khika kha sen hall nih khan voksa ei lo.